Namaste to all of you. Good morning to all of you. Shubhodaya. Andarki Shubhodaya. Sabiko Shubhodaya. Before commencing the session, my sincere pranams to our beloved Guruji, Brahmarshi Patriji, Grandmaster Matar Babaji. Right. So, my dear masters, my dear gods, my dear friends, today the wonderful meditation you have done, World Wellness Meditation. Yesterday night was full moon meditation. Altogether, we have got about 6 hours of meditation yesterday, today. Almost like 5.5 hours. This is a wonderful moment for all of us. So yesterday was full moon day, and then today was World Wellness Day. That is Sunday, every Sunday. So put together, it's a wonderful meditation, wonderful, the great celebration we have done yesterday and today, right? And thanks to Pajapan, we has conducted a World Wellness meditation today. Thank you. Right. So as usual, every Sunday we have one the great message and great wisdom. We will try to understand. Today also we have a sharing of wisdom. After that, you have any questions, and you can share your experiences also. So this sharing of wisdom today, I will try to do. I'll try to accommodate 2-3 languages as much as possible. So otherwise, common language is English. Okay. Thank you. Now. So today's topic is today's wonderful wisdom. We try to understand. This is a rare wisdom. Every Sunday we try to understand. So this rare wisdom is going to change our life. It's going to bring great positive changes, and really it's going to give the wonderful insights and secrets of health. We have to follow this. We have to tell everybody, right? Try to understand this. This won't be available such easily. Don't ignore. When the video comes, see once again and again. If you don't understand English, so try to take help of some others and try to understand yourself and follow in your life. Okay. So by following all these techniques which we are teaching on Sunday, you become a superhuman. What is that? You become superhuman. So that is the intention of sharing this wisdom on every Sunday after the World Wellness Meditation. Understand? Now, so the today's wisdom is the free molecule, the free miracle drug we are all ignoring. What is it? There is a free miracle drug which is available always, but we are ignoring it. It is available when we follow certain lifestyle principles. Okay, that free miracle, the free miracle drug, or you can say free miracle molecule. Okay, let's understand that. ಅಂದ್ರೆ ಒಂದು ಅದ್ಭುತವಾದ ಆಶ್ಚರ್ಯವಾದ ಪವಾಡವಾದ ಒಂದು ಮದ್ದು ಇದೆ. ಅದು ನಮ್ಮಲ್ಲಿ ಸಿಗತ್ತೆ, ನಮ್ಮ ಒಳಗಡೆನೆ ಸಿಗತ್ತೆ. ಆದರೆ ನಾವು ಯಾವಾಗಲೂ ನಿರ್ಲಕ್ಷ್ಯ ಮಾಡ್ತಾ ಇರ್ತೀವಿ. ఒక అద్భుతమైనటువంటి ఒక ఆశ్చర్యకరమైనటువంటి ఒక మందు, ఒక మెడిసిన్ మనలోనే ఉంది. అయితే దాన్ని ఎప్పుడు మనం ఇగ్నోర్ చేస్తూ ఉంటాం, నిర్లక్ష్యం చేస్తూ ఉంటాం. అది ఏమిటి అనేది తెలుసుకోవాలి మనం. సో అద్భుత అండ్ आई मीन इट्स ए वंडरफुल ड्रग हमारा शरीर में, हमारा बॉडी में उत्पन्न होता है. उसको हम निर्लक्ष्य करता है, हम केयर नहीं करता है. सो वो क्या है, हम समझ लेना आज का सेशन में. राइट नाउ, सो व्हाट इफ आई टोल्ड यू देयर इज ए पिल दैट कैन चेंज एवरीथिंग. What if I tell you, what if I told you there is one pill or one tablet that can change everything in your life? Okay, so that I will explain you. So let me make you clear. Okay, so imagine I have a magic pill. This pill makes you, this pill means what? Pill. Pill means tablet or a medicine. Okay, this medicine makes you happier, sharper, and more energetic.
It boosts your immune system. What it does? It boosts your immune system. And even it protects your brain from diseases like Alzheimer's, right? And the other best part of this tablet is pill is it has zero side effects and cost absolutely nothing. Okay, will you take it or not? ಕನ್ನಡದಲ್ಲಿ ಹೇಳ್ತೀನಿ, ಊಹಿಸ್ಕೊಳ್ಳಿ, ನಿಮ್ಗೊಂದು ಮದ್ದು ಕೊಡ್ತೀನಿ, ಒಂದು ಟ್ಯಾಬ್ಲೆಟ್ ಕೊಡ್ತೀನಿ. ಅದು ನಿಮ್ಮನ್ನು ಸಂತೋಷವಾಗಿಡುತ್ತೆ, ತುಂಬ ಶಾರ್ಪ್ ಆಗಿಡುತ್ತೆ, ಶಕ್ತಿವಂತವಾಗಿಡುತ್ತೆ, ನಿಮ್ಮ ವ್ಯಾಧಿ ನಿರೋಧಕ ಶಕ್ತಿಯನ್ನು ಹೆಚ್ಚು ಮಾಡುತ್ತೆ. ನೀವು ವೆಯ್ಟ್ ಲಾಸ್ ಮಾಡ್ಕೋಬಹುದು, ಅಂದರೆ ತೂಕವನ್ನು ಇಳಿಸ್ಬೋದು. ನೀವು ತುಂಬ ಯೌವನವಾಗಿ ಕಾಣಿಸ್ತೀರಾ, ಯೌವನತ್ವ ಹೊಂದಿದ್ದೀರಾ. ಮತ್ತೆ ನಿಮ್ಮ ಬ್ರೈನನ್ನು ಪ್ರೊಟೆಕ್ಟ್ ಮಾಡುತ್ತೆ, ಅಂದರೆ ನಿಮ್ಮ ಮೆದುಳನ್ನು ರಕ್ಷಣೆ ಮಾಡುತ್ತೆ. ಎಂಥ ಕಾಯಿಲೆಗಳಿಂದ ಅಂದರೆ ಆಲ್ಜಿಮೇರ್ಸ್ ಅಂತ ಕಾಯಿಲೆಗಳಿಂದ ರಕ್ಷಣೆ ಮಾಡುತ್ತೆ. ಮತ್ತೆ ಇನ್ನೊಂದು ಅದ್ಭುತವಾದ ವಿಷಯ ಏನಂದರೆ ಈ ಮದ್ದು ಸಂಬಂಧಿತ ಇದಕ್ಕೂ ಜೀರೋ ಸೈಡ್ ಎಫೆಕ್ಟ್ಸ್, ಇದಕ್ಕೆ ಯಾವುದೇ ಶೂನ್ಯ ಅಡ್ಡ ಪರಿಣಾಮಗಳು, ಮತ್ತೆ ಇದಕ್ಕೂ ಕಾಸ್ಟ್ ಏನೂ ಇಲ್ಲ. ಇದು ಬೆಲೆ ಜೀರೋ, ನೀವು ಕೊಂಡ್ಕೊಂಡೋದೇನು ಬೇಕಾಗಿಲ್ಲ. ಇದು ತಗೊಂತೀರಾ ಇಲ್ಲ ಇಂಥ ಟ್ಯಾಬ್ಲೆಟ್ ಸಿಕ್ಕಿದ್ರೆ? ಅಲ್ವಾ, ತಗೊಂತೀವಲ್ಲ, ಕರೆಕ್ಟ್. ಸೊ ಅಫ್ಕೋರ್ಸ್ ವಿಲ್ ಟೇಕ್ ಇಟ್. ಅಂಡ್ ನೌ, ಸೊ ದಿಸ್ ಈಸ್ ದಟ್ ಮ್ಯಾಜಿಕ್ ಫಿಲ್ ಆಲ್ರೆಡಿ ಎಕ್ಸಿಸ್ಟ್ ವಿತ್ ಅಸ್. ಸೊ ಅದನ್ನೇ ನಾವೇನಂತ ಕಲ್ತೀವಿ ಅಂದರೆ ಇಟ್ ಈಸ್ ಕಾಲ್ಡ್ ಸ್ಲೀಪ್, ದಿ ಸೌಂಡ್ ಸ್ಲೀಪ್. ವಾಟ್ ಈಸ್ ಇಟ್? ಇಟ್ ಈಸ್ ಸೌಂಡ್ ಸ್ಲೀಪ್. ನಾವೆಲ್ಲ ಇದು ಅರ್ಥ ಮಾಡ್ಕೋಬೇಕು. ಸೊ ದಿಸ್ ಈಸ್ ಕಾಲ್ಡ್ ಸೌಂಡ್ ಸ್ಲೀಪ್. ಅದೇ ಮ್ಯಾಜಿಕ್ ಪಿಲ್. ಹೌ ಇಟ್ ಈಸ್ ಗೋಯಿಂಗ್ ಟು ವರ್ಕ್? ಲೆಟ್ಸ್ ಅಂಡರ್ಸ್ಟ್ಯಾಂಡ್. So most of the times what happens, so we try to feel proud when when we sleep less time. Have you seen this kind of people? Many people is say, no, I slept late, I woke up also very early. They say like this something, they proudly try to say proudly about that. No, it is wrong, it's not correct. I stayed up to 2 o'clock early morning watching a new movie and all. They used to say, I today I have watched movie till early morning 2 o'clock. It's a wrong concept. Understand? And other people say that I only sleep 4 hours night. I will sleep, it's like that. Then when you will sleep? You will sleep when you are dead, isn't it? Sleep properly. Have good sleep. That's more important, friends. Okay? Then with a proper sleep, sound sleep, what all going to happen? I'll tell you now. And other people say, I worked late night, woke up early. Right? They try to say that it's a great culture. Isn't it? So these are all wrong concepts. Okay? So what will happen is by doing like this, we will be destroying our health. We don't even realize it. ಇಲ್ಲಿ ಏನಾಗ್ತಾ ಇದೆ ಅಂದರೆ ತುಂಬ ಜನ ಲೇಟಾಗಿ ಮಲಗ್ತಾರೆ, ಒಂದು ಮೂವಿ ನೋಡ್ಕೊತ, సినిమాలు అవి చూస్తూ నైట్ ఎర్లీ మార్నింగ్ వరకు 2 గంటల వరకు మేల్కొని సినిమాలు చూస్తూ అలా మేల్కొని ఉంటారు. వాళ్ళు చెప్తారు, నేను లేటుగా పడుకున్నాను ఈరోజు సినిమా చూస్తూ. అది గొప్పగా చెప్తూ ఉంటారు. అది కరెక్ట్ కాదు. ఇంకా కొంతమంది చెప్తారు, నేను ఓన్లీ 4 గంటలే పడుకుంటాను నైటు. అక్కడ మరి కారణం ఏమి ఉండదు. 4 గంటలు పడుకుంటున్నా అంటే అదేదో అక్కడ అతను ఏదో సాధన చేస్తున్నాడు అని ఏం కాదు. టైం వేస్ట్ చేస్తూ ఉంటాడు. ఆ స్క్రీన్ చూస్తూ, ఇది చూస్తూ, అది చూస్తూ టైం వేస్ట్ చేయడం అనమాట. దట్ ఈస్ ఆల్సో నాట్ కరెక్ట్. కొంతమంది చెప్తారు, నేను లేట్ వరకు వర్క్ చేసి నేను అర్లీగా లేస్తాను అని చెప్తూ ఉంటారు. కల్చర్ ఒక కల్చర్ లాగా డెవలప్ అయింది. అది కూడా రాంగే. దీని అందటి వల్ల ఏం జరుగుతుందో తెలుసా? మొత్తం మీద మీ ఆరోగ్యం చెడిపోతుంది. ఇది మీరు అర్థం చేసుకోవాలి. ఓకే, నౌ come to the science. Science is very clear, I'm telling you. Sleep is not just important, it is a foundation for the health. You know that? We think that sleep is just an important. ನಾವೆಲ್ಲ ಏನು ಅನ್ಕೊಂತೀವಿ ಅಂದರೆ ಸೊ ನಿದ್ದೆ ಅವಶ್ಯಕತೆ ಅನ್ಕೊಂತೀವಿ. ಆದರೆ ಅದು ಮೂಲಭೂತ ನಿಮಗೆ, ಅಂತ ಒಂಥರ ಸೊ ಫೌಂಡೇಶನ್ ಅದು ನಿಮಗೆ ಗೊತ್ತಾ? ಸೊ ಅದೊಂಥರ ಅಡಿಪಾಯ.
సో అడిపాయ అనుವಾಗ అది అంటే అదొక మనకు ఆ, మనం ఫౌండేషన్ వేస్తాం కదా ఒక బిల్డింగ్ కట్టాలంటే. సో అలా ఆ విధంగా అది ఫౌండేషన్ లాగా పనిచేస్తుంది. అది అది మనం అర్థం చేసుకోవాలి. The new research, the science research very clearly suggests that sleep is even more important than the diet and exercise. You see, ಅಂದ್ರೆ ಇತ್ತೀಚಿನ ಸಮಯದಲ್ಲಿ ನವೀನ ವಿಜ್ಞಾನ, ಮಾಡರ್ನ್ ಸೈನ್ಸ್ ಏನ್ ಹೇಳ್ತಾ ಇದೆ ಅಂದ್ರೆ, ಈ ನಿದ್ದೆ ಅನ್ನೋದು, ನಿದ್ದೆ ಅವಶ್ಯಕತೆ, ನಿದ್ದೆದಲ್ಲಿ ನೋಡಿ, ನಿದ್ದೆ ಅವಶ್ಯಕತೆ ಅಂತ ಹೇಳುವಾಗ ಆ ನಿದ್ದೆ ಸಮಯ ಸ್ವಲ್ಪ ಕಡಿಮೆ ಮಾಡಿ ಮೆಡಿಟೇಷನ್ ಸಮಯ ಹೆಚ್ಚು ಮಾಡಿದ್ರೆ ಓಕೆ, ದಟ್ ಇಸ್ ಫೈನ್, ಅಂಡರ್ಸ್ಟುಡ್. If you suppose, if you reduce some little sleep time, let's say I say that 10 o'clock you sleep and woke up at 3 or 4 o'clock, Brahma Muhurta. Okay? 11, 12, 1, 2, 3, 4. Almost 6 hours or 5 hours, right? 5 to 6 hours proper sleep. ಅಲ್ಲಿ ಏನಾಗತ್ತಂದ್ರೆ 1 ಗಂಟೆ ಕಡಿಮೆ ಮಾಡಿ ನೀವು 3 ಗಂಟೆಗೆ ಎದ್ರೆ 5 ಗಂಟೆ ನಿದ್ದೆ ಆಗತ್ತೆ. 5 ಗಂಟೆ ನಿದ್ದೆ ಮಾಡಿದ್ರು ನೀವು ಅಲ್ಲಿ ಏನ್ ಮಾಡ್ಬೇಕಂದ್ರೆ ಧ್ಯಾನ ಧ್ಯಾನ ಮಾಡ್ಬೇಕು. ಬ್ರಹ್ಮ ಮುಹೂರ್ತ ಧ್ಯಾನ 1.5 ಅವರ್ ಮಾಡಿದಿರಲ್ಲ, ಅಲ್ಲಿ ನಿಮ್ಗೆ 3 ಗಂಟೆ ಸಮಯ ಮಿಕ್ಕತ್ತೆ. ಅಂದ್ರೆ 1.5 ಅವರ್ಸ್ ಆಫ್ ಬ್ರಹ್ಮ ಮುಹೂರ್ತ ಇಸ್ ಈಕ್ವಲ್ ಟು 3 to 4 hours ಆಫ್ ಸ್ಲೀಪ್. ಪ್ರಾಪರ್ ಮೆಡಿಟೇಷನ್ ಇಫ್ ಯು ಡೂ ಬ್ರಹ್ಮ ಮುಹೂರ್ತ. ಓಕೆ, ಸೊ ಸಮ್ ಹೌ ಯು ಕ್ಯಾನ್ ಕವರ್ ಅಪ್ ಟು 5 hours ಆಫ್ ಸ್ಲೀಪ್, 1.5 ಅವರ್ ಬ್ರಹ್ಮ ಮುಹೂರ್ತ ಧ್ಯಾನ. ಇಟ್ ಈಸ್ ಮೋರ್ ದೆನ್ ಎನಫ್. ಪ್ರಾಪರ್ಲಿ ಇಫ್ ಯು ಡೂ ಎವ್ರಿ ಡೇ, ಇಫ್ ಯು ಫಾಲೋ ಪ್ರಾಪರ್ಲಿ. ಓಕೆ, ಸೊ ಇದು ನೆನ್ಪಿಟ್ಕೊಳ್ಳಿ. ಅಂದ್ರೆ ಇಲ್ಲಿ ಏನಂತಂದ್ರೆ ಸೈನ್ಸ್ ಏನ್ ಹೇಳತ್ತಂದ್ರೆ, ನೀವು ನಿದ್ದೆ ಅನ್ನೋದು ಹೇಗೆ ಭಾವಿಸ್ಬೇಕಂದ್ರೆ, ನೀವು ಊಟ ಸರಿಯಾಗಿ ತಿಂದಿಲ್ಲ ಅಂದ್ರೂ ಪರವಾಗಿಲ್ಲ, ಇಲ್ಲ ನೀವು ಎಕ್ಸಸೈಸ್ ಒಂದು ದಿವಸ ಮಾಡಿಲ್ಲ ಅಂದ್ರೂ ನಡೀತದೆ, ನಿದ್ದೆ ಮಾತ್ರ ಅದಕ್ಕಿಂತ ಇಂಪಾರ್ಟೆಂಟು ಅಂತ ಹೇಳ್ತಾ ಇದೆ. ನಿಮ್ಮ ఆరోగ్యವನ್ನು కాపాడుకోవడానికి, మీ ఆరోగ్యాన్ని కాపాడుకోవాలంటే సైన్స్ ఏం చెప్తుందంటే, మీరు తినే ఆహారం కంటే మీరు చేసేటువంటి ఈ యొక్క ఫిజికల్ ఎక్సర్సైజ్ ఉంటాయి కదా, వాటికంటే నిద్ర అన్నిటికంటే ఇంపార్టెంట్ అని చెప్తుంది సైన్స్. కాబట్టి దీన్ని మనం ఖచ్చితంగా టేక్ కేర్ చేయాలి. ఓకే, సో ఎప్పుడు కూడా మనం నిద్ర అనే దానికి మనం ఖచ్చితంగా ఇగ్నోర్ చేసి, అంటే నిర్లక్ష్యం చేసి, సో దాన్ని ఏదైనా నిద్రపోకుండా టైం వేస్ట్ చేసి మనం దాన్ని మోసం చేద్దామని చూస్తే ఖచ్చితంగా మనం దానికి ఆ, మూల్యం చెల్లించవలసి ఉంటుంది. ఇఫ్ యూ ట్రై టు చీట్ యువర్ స్లీప్, ఓకే, యువర్ బాడీ విల్ ఎవెన్చువల్లీ మేక్ యూ పే ఫర్ ఇట్. అండర్స్టాండ్? సో రిమెంబర్ దిస్. సో ఇఫ్ యువర్ if sleep is not essential, you would have lost in evolution itself. ಅಂದ್ರೆ ನಿದ್ದೆ ಅವಶ್ಯಕತೆ ಇರಲಿಲ್ಲ ಅಂದ್ರೆ ನಮ್ಮ ಜೀವನ ಪರಿಣಾಮದಲ್ಲಿ ಆ ನಿದ್ದೆ ಅನ್ನೋದು ಯಾವಾಗಲೂ ತೆಗೆದ್ಬಿಡ್ತಾ ಇದ್ರು ಅಲ್ವಾ? ಇಫ್ ರಿಯಲಿ ಸ್ಲೀಪ್ ಇಸ್ ನಾಟ್ ರಿಕ್ವೈರ್ಡ್ ಇನ್ ಓವರ್ ಜನರೇಷನ್ಸ್, ಅವರ್ ancestors, right, or the modern world, modern scientists, they could have removed the sleep itself, isn't it? We will be having a total work day and night. We will be having work continuously, isn't it? See, modern scientists are ready to exploit everything. The modern science is ready to exploit everything, all the resources of human being and nature also. Then why didn't they disturb the sleep? You tell me. They did not disturb the sleep. They never said you should not sleep. They say you have to sleep minimum hours of 6 to 7 hours for a human being. Every, one thing, yeah, on this earth planet, isn't it? Every small creature, from ant till elephant, everybody will sleep. You know that? Every species will sleep. I will explain some of the animals how they sleep. Even they are in difficulty also, they try to sleep. You know that? Why? When they sleep, their body will heal. I will explain you what is that healing it takes place. So that is why, if the sleep was waste of time, evolution could have eliminated it. ನಿದ್ದೆ ಅವಶ್ಯಕತೆ ಇದ್ದಿಲ್ಲ ಅಂದ್ರೆ ಈ ಜೀವನ పరిణామದಲ್ಲಿ నిద్రను తెగిಬಿಡ್ತಾ ఇದ್ರು. మనకు నిద్ర అవసరం లేదు అంటే ఇప్పటికే తొలగించేవాళ్ళు. అట్లీస్ట్ ఈ యొక్క నవీన యుగంలో, మోడర్న్ వరల్డ్, శాస్త్రజ్ఞులు ఉన్నారు కదా, వాళ్ళు అన్నిటికీ సిద్ధంగా ఉంటారు.
ఎక్కడెక్కడ అవకాశం ఉంటే అక్కడ దోచుకుంటారు, దోచేస్తారు కూడా. మీ నిద్రను కూడా దోచేవాళ్ళు ఇప్పటికే. అయితే ఎందుకు దోయలేదు అంటే, ఎందుకు దాన్ని దోచుకోలేదంటే, అది అవసరం ఉంది మనిషికి అని చెప్పేసి దాని ఒక్కదాన్ని వదిలేశారు. దాన్ని కూడా అక్కడికి డిస్టర్బ్ అయింది. ఎట్లా చూడండి చెప్తాను, అది కూడా చెప్తాను. I will explain you how even the modern world have also little bit stolen the sleep also. They have created night working hours. You know this night job. What such a, like, the most stupidest thing. They should have not done it, but they have done it. I told you, modern world is ready to do everything. We thought they have not done it, but they have done to extent now already. But they didn't say sleep is not required. They say that, okay, people who work in the night time sleep in the daytime. That is wrong. Definitely wrong. Why? When you sleep in the night time, you need one molecule, that is melatonin hormone has to be generated. This will not come, my dear friends. If you sleep in the daytime, let me tell you, if you sleep in the daytime, surrounding daylight is there. You know what happened? We have something called pineal gland. Okay? If the surrounding daylight is there, the pineal gland doesn't produce the melatonin hormone. Understand? Then there is no question of detoxification. That means there is no healing happens in the daytime sleep. In the daytime sleep, only you will get rest for the physical organs, but your detoxification will not take place. Your cortisol, the stress hormone, will not be removed from the blood. It will be as it is. So if you continue your night shift work for a long time, you will get all the kind of diseases. Understand? So that is why it's very, very important. Now, as I told you, from the human beings to the insects, small ಅಂದ್ರೆ ಮಾನವನಿಂದ ಸೇರಿಸ್ಕೊಂಡು ಪ್ರತಿ ಜೀವಿ ಈ ಭೂಮಿ ಮೇಲೆ ನಿದ್ದೆ ಮಾಡತ್ತೆ. ಯಾವುದೋ ಒಂದು ರೀತಿಯಲ್ಲಿ ಅದು ನಿದ್ದೆ ಮಾಡ್ತಾ ಇರ್ತದೆ. ಆದ್ರೆ ಸ್ವಲ್ಪ ಜಂತುಗಳು ಅದು ಮಾಡೋ ನಿದ್ರೆ ನೋಡಿದ್ರೆ ನಮಗೂ ಆಶ್ಚರ್ಯ ಆಗತ್ತೆ. ಓಕೆ, ಸೊ ವಿ ವಿಲ್ ಬಿ ವಂಡರ್ಡ್ if you try to understand some of the animals how they sleep. Let me explain you. Dolphin, you know the dolphin? The dolphin sleep with the half of the brain open, half of the brain working, sleep. You see how it is? So why it will do like that? They come to the surface of the water. They don't want to drown. ಅಂದ್ರೆ ಈ ಡಾಲ್ಫಿನ್ ಅಂತ ಈ ಮೀನಿದೆಲ್ಲ, ಅದೇನ್ ಮಾಡತ್ತಂದ್ರೆ, ಒಂದು ಗೋಲ ಅರ್ಧ ಮೆದುಳು ಭಾಗ ಅದು ಅಂದ್ರೆ ಛೇದನವಾಗಿರುತ್ತೆ, ಅರ್ಧ ಮೆದುಳು ನಿದ್ದೆದಲ್ಲಿ ಹೋಗುತ್ತೆ. ಯಾಕೆ ಆ ಥರ ಮಾಡತ್ತಂದ್ರೆ, ಅದು ನೀರಿದೆಲ್ಲ, ನೀರು ಉಪರಿತಲಕ್ಕೆ ಬರುತ್ತೆ. ಅದು ಬಂದ್ಮೇಲೆ ಅಲ್ಲಿಂದ ಮುಳುಗೋಗ್ಬಾರ್ದಲ್ಲ, ಅದಕ್ಕೆ ಇದನ್ನು ಏನಂತ ಕರಿತೀವಿ ಅಂದ್ರೆ ಯೂನಿ ಹೆಮಿಸ್ಪಿರಿಕ್ ಯೂನಿ ಹೆಮಿಸ್ಪಿರಿಕ್ ಸ್ಲೋ ವೇವ್ ಸ್ಲೀಪ್ ಅಂತ ಕರಿತೀವಿ ನಾವು ಇದನ್ನು. ನೋಡಿ, ಸೊ ಯಾಕಂದ್ರೆ ಆ ರೀತಿಯಲ್ಲಿ ಇಲ್ಲ ಅಂದ್ರೆ, ಓಕೆ, ಅದಕ್ಕೆ ಏನಂತಂದ್ರೆ, ಯಾಕೆ ಆ ಥರ ಮಾಡ್ತಾವಂದ್ರೆ, ಆ ಉಪರಿತಲಕ್ಕೆ ಬಂದು ಒಂದು ಗಾಳಿ ಶ್ವಾಸ ತಗೊಂಡಕ್ಕೆ ಬರ್ತವೆ. ಆಯ್ತಾ? ಎರಡನೇದು, ಅವರ ಆಪೋಸಿಟ್ ಶತ್ರುಗಳು ಬರ್ತಾರಲ್ಲ, ಅವ್ರನ್ನು ನೋಡಕ್ಕೆ ಸ್ವಲ್ಪ ಎಚ್ಚರಿಕೆ ಆಗಿರ್ಬೇಕು. ನಿದ್ದೆದಲ್ಲಿ ಬಂದು ಅವರು ದಾಳಿ ಮಾಡ್ತಾರೆ ನೋಡಿ, ಅವ್ರಿಗೂ ಎಷ್ಟು ಕಷ್ಟ ಇದೆಯೋ. What I'm trying to explain you, I'll tell you in English. So dolphins sleep with the half of the brain open. Why they do that? They don't want to drown inside, number one. And they come to the surface of the water in order to breathe the air, fresh air breathing. Okay. Number two. Number three, so why they come to the, onto the surface and vigilant in one half of the brain? Because they will be trying to evade the opponents, that is predators. Predators means what? Somebody keep hunting them in order to kill them. Understand? ಸೊ ಲೈಕ್ ಅಪೋನೆಂಟ್ಸ್, ದೇರ್ ಅಂದ್ರೆ ಅವರ ಶತ್ರುಗಳು ಬರ್ತಾ ಇರ್ತಾರೆ ನಾಶನ ಮಾಡಕ್ಕೆ. ಪ್ರತಿ ಜೀವಿಗೆ ರಕ್ಷಣೆ ತುಂಬಾ ಅವಸರ ಅಲ್ವಾ? ಅದೇ ಆಗ್ತಾ ಇದೆ ಡಾಲ್ಫಿನ್ಗೂ ಸಹ. ರಕ್ಷಣಕ್ಕೋಸ್ಕರ ಅದು
ನೀರು ಉಪರಿತಲಕ್ಕೆ ಬಂದು ಅಲ್ಲಿ ಅರ್ಧ ಗೋಲ ಅರ್ಧ ಮೆದುಳನ್ನು ಆಕ್ಟಿವ್ ಇಟ್ಕೊಂಡು ಅರ್ಧ ಮೆದುಳಿಂದ ನಿದ್ದೆ ಮಾಡ್ತಾ ಇರ್ತದೆ. ನೋಡಿದ್ರ ಹೌ ದೇ ಸ್ಲೀಪ್? ಇಟ್ಸ್ ಎ ವೈಲ್ಡ್ ಸ್ಲೀಪ್, ಇಸಂಟ್ ಇಟ್? ಇಟ್ಸ್ ಎ ವೈಲ್ಡ್ ಸ್ಲೀಪ್. ಸೊ ಈವನ್ ಅದು ಮಾಡತ್ತೆ, ಖಂಡಿತ ಮಾಡತ್ತೆ. ನೆಕ್ಸ್ಟ್, ಸ್ವಲ್ಪ ಮೈಗ್ರೇಟರಿ ಬರ್ಡ್ಸ್, ಮೈಗ್ರೇಟರಿ ಬರ್ಡ್ಸ್, ದೇ ವಿಲ್ ಸ್ಲೀಪ್ ವೈಲ್ ಫ್ಲೈಯಿಂಗ್, ದಟ್ while flying. So first they'll fly like this. Okay. After that they go like this. How do they do? They first they until they go top, too much height. మైగ్రేటరీ బర్డ్స్ అంటే వలస పడతా ఇರ್ತదా, వలస వస్తాయి కదా కొన్ని పక్షులు, ఎక్కడో వేరే దేశం నుంచి ఇంకో దేశానికి వలస వెళ్తూ ఉంటాయి పక్షులు. అవి ఏం చేస్తాయి? ఫస్ట్ బాగా ఇట్లా ఎగురుతాయి, రెక్కలు విసురుకొని విసురుకొని ఎగిరి పైకి పోయిన తర్వాత ఇలా చేస్తాయి. ಅಲ್ಲಿ ఇంకా ಎಗರೇದು ఉండదు. ಏನಾಗತ್ತಂದ್ರೆ ಈ ಪಕ್ಷಿಗಳು ತುಂಬಾ ಎತ್ತರದ ಮೇಲೆ ಅಲ್ಲಿ ಮತ್ತೆ ಅವರ ರೆಕ್ಕೆಗಳನ್ನು ಏನು ಮೂವ್ ಮಾಡೋದಿಲ್ಲ. ಸುಮ್ಮನೆ ಆ ರೆಕ್ಕೆಗಳು ಹಾಗೆ ಇಟ್ಕೊಂಡು ಹಾಗೆ ನಿದ್ದೆದಲ್ಲೇ ಪ್ರಯಾಣ ಮಾಡ್ತಾ ಇರ್ತವೆ. ಎಷ್ಟು ಕಿಲೋಮೀಟರ್ ಪ್ರಯಾಣ ಮಾಡ್ತವೆ ಗೊತ್ತಾ? ದಟ್ ಈಸ್ ಆಲ್ಸೋ ಸ್ಲೀಪ್. ದಿಸ್ ಫ್ಲೈಯಿಂಗ್ ಬರ್ಡ್ಸ್, ಮೈಗ್ರೇಟರಿ ಬರ್ಡ್ಸ್, ದೇ ಸ್ಲೀಪ್ ವೈಲ್ ಫ್ಲೈಯಿಂಗ್. See what is a kind of wild sleeping? It's a wild sleep, isn't it? Like that. So they also exhibit uni-hemispheric slow wave sleeping during long flights. Okay, that point of time they will rest. Even they are resting in that time, but they will maintain the aerodynamic control and environmental awareness. Imagine what a kind of great nature, great creation of the God. ಅಂಡರ್ಸ್ಟ್ಯಾಂಡ್? ಸೊ ಇದೊಂದು ರೀತಿಯಲ್ಲಿ ಅవి నిద్ర ಮಾಡ್ತವೆ. సో నెక్స్ట్ జిరాఫీస్ చూద్దాం. జిరాఫీస్ ఎంతసేపు నిద్రపోతాయంటే 30 నిమిషాల నుంచి ఒక 2 గంటలు మాత్రం నిద్రపోతాయి. జిరాఫీస్ విల్ స్లీప్ ఓన్లీ ఫర్ 30 minutes to 2 hours per day in order to avoid their predators. ಪ್ರೆಡೇಟರ್ಸ್ ಅಂದ್ರೆ ಯಾರು ಅಂದ್ರೆ ಇನ್ನೊಬ್ಬರು ಬಂದು, ಶತ್ರು ಬಂದು ಅದನ್ನ ನಾಶ ಮಾಡಕ್ಕೆ ನೋಡ್ತಾ ಇರ್ತವೆ, ಅದನ್ನು ಬೇಟಾಡಕ್ಕೆ ಬರ್ತವೆ. ಅಂದ್ರೆ కొంతమంది వస్తారు వేరే వాళ్ళు ఈ జిరాఫీస్ని చంపి వాటిని తీసుకుపోవడానికి వస్తారు కదా, కొంతమంది వేటగాళ్ళు వస్తారు కదా. వాళ్ళ భయంతో ఇవి ఎలా ఉంటాయంటే 30 నిమిషాల నుంచి 2 గంటలు మాత్రం నిద్రపోతాయి. ఓకే. అండ్ వాట్ హ్యాపెన్? దిస్ నిద్ర, దట్ స్లీప్ ఆల్సో, దే స్లీప్ ఈజ్ ఆల్సో టిపికల్లీ బ్రీఫ్. ఈవెన్ దే విల్ స్లీప్ ఇన్ వైల్ స్టాండింగ్ అప్ అండ్ వైల్ లయింగ్ డౌన్ ఆల్సో. They sleep while standing up also. They sleep like that only. They won't lie down. Like that they sleep. Because they have fear. In the forest, in the forest they have fear. Some predator will come and hit them and haunt them, kill them. With that they do like this. Okay. Now elephant. Take the elephant. Elephant can go without sleep for so many days also. You know this? But when they sleep, they often sleep in a standing position. Elephants sleep for only 2 hours per day, usually during the night time. You see here, such a big animal also, it sleep minimum 2 hours. Why it will sleep for 2 hours at least? Yes, it is required. Understand? So that is the thing. So sleep is so critical to survive. For a survival, all the animals, they have developed incredible ways to sleep in a certain moment of time, certain period of time, so without being vulnerable to the diseases. To avoid the diseases, every species, every animal, they have developed the different ways of sleeping. Understand? Right? So in that case, ಅಂದ್ರೆ ಪ್ರತಿಯೊಂದು ಜೀವಿ, ಪ್ರತಿಯೊಂದು ಜಂತುವು ತನ್ನಂತದೇ ಒಂದು ಪದ್ಧತಿಯನ್ನು ಬೆಳವಣಿಗೆ ಮಾಡಿಕೊಂಡು ಆ ಪದ್ಧತಿಯಲ್ಲಿ ನಿದ್ದೆ ಮಾಡ್ತಾ ಇದೆ. ನಿದ್ದೆಯನ್ನು ನಿರ್ಲಕ್ಷ್ಯ ಮಾಡೋದಿಲ್ಲ. ಈಗಾಗಲೇ ಹೇಳಿದೆ ನಾನು ಒಂದು 4 ತರ, ಡಾಲ್ಫಿನ್ ಬಗ್ಗೆ, ಜಿರಾಫಿ ಬಗ್ಗೆ, ಎಲಿಫೆಂಟ್ ಬಗ್ಗೆ, ಸೊ ಮತ್ತೆ ಪಕ್ಷಿಗಳ ಬಗ್ಗೆ. ಈ 4 ಜಂತುಗಳನ್ನು
ತನ್ನಂತ ತನ್ನಂಥದೇ ಒಂದು ಸ್ಟೈಲ್ ಆಫ್ ಸ್ಲೀಪಿಂಗ್ ಅನ್ನೋದು ಡೆವಲಪ್ ಮಾಡ್ಕೊಂಡಿದ್ದಾವೆ. ಅದನ್ನು ಫಾಲೋ ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ದೇವೆ. ಅದು ಫಾಲೋ ಮಾಡ್ತಾ ಪ್ರತಿಯೊಂದು ಜೀವಿ ಆರೋಗ್ಯವಾಗಿರೋಕ್ಕೆ ಪ್ರಯತ್ನ ಮಾಡ್ತಾ ಇದೆ. ಮತ್ತೆ ನಮ್ಗೇನಾಗಿದೆ, ಮಾನವನಿಗೆ ಏನಾಗಿದೆ, ಯಾಕೆ ನಿದ್ದೆಯನ್ನು ಇಷ್ಟು ಇಗ್ನೋರ್ ಮಾಡ್ತಾ ಇದೆ? ನೀವು ನೋಡ್ತಾ ಇದ್ರಲ್ಲ, ಸಿಟಿಯಲ್ಲಿ ಏನು ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ರ? ಸಿಟಿಯಲ್ಲಿ ನಾವು ನೋಡ್ತಾ ಇದ್ವಿ, ಯಾವಾಗಲೂ ಲೈಟ್ಸ್ ಆನ್ ಆಗಿರ್ತದೆ, ನೈಟು ಡೇ. ಈ ನೈಟ್ ವರ್ಕಿಂಗ್ ಆಗೋದು. ಇತ್ತೀಚಿನ ಸಮಯದಲ್ಲಿ ಸ್ವಲ್ಪ ಸಿಟಿಯಲ್ಲಿ ನಮ್ಮ ಗೌರ್ಮೆಂಟ್ಗಳು ಏನು ಮಾಡ್ತಾ ಇದೆ ಅಂದರೆ, ನೈಟ್ ಟೈಮ್ ಆಲ್ಸೋ ಕಂಪ್ಲೀಟ್ ಶಾಪಿಂಗ್ ಈಸ್ ಓಪನ್ ಅಂತ ಇಟ್ಬಿಟ್ಟಿದ್ದಾರೆ. ಇದು ಎಷ್ಟು ಮೂರ್ಖತ್ವ! ವಾಟ್ ಕೈಂಡ್ ಆಫ್ ದ ಇಗ್ನರೆನ್ಸ್ ವಿ ಹ್ಯಾವ್ ನೌ. What kind of lack of wisdom about the sleep? Though the doctors, everybody knows, every doctor, every hospital knows about lacking of sleep is a dangerous. But still, what's happening? They have decided recently the shopping is open throughout the night. What it is? You should say. I mean, if you are really concerned about the health of the people, you should say you have to sleep minimum 6 to 7 hours. At least you have to sleep 5 hours and do meditation 2 hours. You should say that, right? If you are really concerned. Okay. Now, so now the very important thing about sleep is your brain's nightly cleaning crew. This is called glymphatic system. Let me tell you, it's very, very important. Listen listen very carefully. This point, particular subject, or subtopic, part of today's topic. This is the cleaning crew. This night sleep, night sleep is like a cleaning crew. ಕ್ಲೀನಿಂಗ್ ಕ್ರೂ ಅಂದ್ರೆ ಗ್ಲಿಂಪ್ಯಾಟಿಕ್ ಸಿಸ್ಟಮ್ ಅಂತ ಹೇಳ್ತಾರೆ. ಈ ಕ್ಲೀನಿಂಗ್ ಕ್ರೂ ಯಾವ್ದಕ್ಕಂತಂದ್ರೆ ಗ್ಲಿಂಪ್ಯಾಟಿಕ್ ಸಿಸ್ಟಮ್ ಅನ್ನು ಕ್ಲೀನ್ ಮಾಡೋದು. ಎಲ್ಲಿದೆ ಗ್ಲಿಂಪ್ಯಾಟಿಕ್ ಸಿಸ್ಟಮ್ ಅಂದ್ರೆ ನಿಮ್ಮ ಬ್ರೈನ್, ಎಸ್ಪೆಷಲಿ ನಿಮ್ಮ ಮೆದುಳಲ್ಲಿ. ವಾಟ್ ಏನಾಗುತ್ತೆ ಗೊತ್ತಾ? ನೈಟ್ ಟೈಮು ನಾವು ಸರಿಯಾಗಿ ನಿದ್ದೆ ಮಾಡಿದ್ರೆ ನಮ್ಮ ಬ್ರೈನ್ ಇದೆಲ್ಲ, ಮೆದುಳು ಅನ್ನೋದು ಒಂಥರ ಕ್ಲೀನಿಂಗ್ ಕ್ರೂ ಅಂತ. ನಿದ್ದೆ ಅನ್ನೋದು ಒಂದು ಕ್ಲೀನಿಂಗ್ ಕ್ರೂ ತರ ಕೆಲಸ ಮಾಡುತ್ತೆ. ಏನೇನು ಆಗತ್ತೆ ಮೆದುಳಲ್ಲಿ ಅನ್ನೋದು ಹೇಳ್ತೀನಿ ನಾನು. ಸೊ ವಾಟ್ ಆಲ್ ದ ಥಿಂಗ್ಸ್ ಗೋನ್ ಟು ಟೇಕ್ಸ್ ಪ್ಲೇಸ್ ವೆನ್ ಯು ಸ್ಲೀಪ್ ಡ್ಯೂರಿಂಗ್ ನೈಟ್ ಟೈಮ್ ಇನ್ ದ ಬ್ರೈನ್, ಹೌ ದ ಬ್ರೈನ್ ಗೆಟ್ ಕ್ಲೀನ್ಸ್, isn't it? How the toxins gets removed just by having a proper sleep. Let's understand this. So glymphatic system ಅನ್ನೋದು ನೀವು ಕೇಳಿರ್ಬೋದು. Okay, it's like a deep cleaning crew for your brain, but it only works when you are asleep. Okay, so deep cleaning crew ಅಂದ್ರೆ ನಿಮ್ಮ ಪೂರ್ತಿ ಮೆದುಳನ್ನು ಸ್ವಚ್ಛಗೊಳಿಸೋದು. ಯಾವಾಗಂದ್ರೆ ನೀವು ನಿದ್ದೆ ಮಾಡ್ತಾ ಇರುವಾಗ ಮಾತ್ರ. Okay, see, generally brain is constantly producing waste. Okay, brain waste ಅನ್ನು ಏನಂತ ಕರೀತಾರೆ ಗೊತ್ತಾ? ಬೀಟಾ ಅಮಿಲಾಯ್ಡ್. ಬರ್ಕೊಳ್ಳಿ, ರೈಟ್ ಡೌನ್. The brain wastage, whatever the wastage comes in the brain, which is called beta amyloid. BETA AMYLOID. ಇದು ಬ್ರೈನ್ ವೇಸ್ಟ್ ಅಂತ ಕರೀತಾರೆ. ಅಂದ್ರೆ ಏನು? See, every machine, when it works, it produces some waste, isn't it? That's a toxic waste. So the toxic waste out of our brain works throughout the daytime. Unless you sleep, your brain will be keep working. Even brain is working in the sleep also, isn't it? So left brain gets into the sleep, right brain, that is our subconscious mind, keep working. That's there. But whenever there's a consciousness, that is when you are conscious, when you are alert, when you are working in the daytime, your brain keep producing some toxic waste. Okay, so this is called toxic protein. Beta amyloid is called toxic protein. So this is linked to Alzheimer's disease. Remember, ಓವರ್ ಅಂದ್ರೆ ಯಾರಾದ್ರೂ ಸರಿಯಾಗಿ ನಿದ್ದೆ ಮಾಡಿಲ್ಲ ಅಂದ್ರೆ ಏನಾಗುತ್ತೆ ಗೊತ್ತಾ? ಈ ಬೀಟಾ ಅಮಿಲಾಯ್ಡ್ ಅನ್ನೋದೊಂದು ವೇಸ್ಟ್ ಟಾಕ್ಸಿನ್. ಯಾವುದು? ಮೆದುಳು ಉತ್ಪನ್ನ ಮಾಡುವಂತ ಟಾಕ್ಸಿನ್, ಒಂದು ವಿಷ ಪದಾರ್ಥ. ಅದು ತೊಲಗಿಸ್ಕೊಂಡಿಲ್ಲ ಅಂದ್ರೆ, ನೈಟ್ ನಿದ್ದೆ ಮಾಡಿಲ್ಲ ಅಂದ್ರೆ ಅದು ಹೋಗಲ್ಲ. ಆ ಟಾಕ್ಸಿಕ್ ವೇಸ್ಟ್ ಆಚೆ ಕಡೆ ಹೋಗಲ್ಲ. ಅವಾಗ ನಿಮ್ಗೆ ಏನ್ ಬರುತ್ತೆ ಗೊತ್ತಾ? ಆಲ್ಜಿಮೇರ್ ಡಿಸೀಸ್ ಬರುತ್ತೆ, ಡಿಮೆನ್ಷಿಯಾ ಬರುತ್ತೆ, ಮೆಮೊರಿ ಲಾಸ್ ಬರುತ್ತೆ, ಆಯ್ತಾ, ಸ್ಕಿಜೋಪಿನಿಯಾ ಬರುತ್ತೆ, ಅಂಡ್ ದೆನ್ ಫೈನಲಿ ಪೆರಾಲಿಸಿಸ್ ಬರ್ಬೋದು. ಸೊ ಆಲ್ ದಿಸ್ ಕೈಂಡ್ ಆಫ್ ಡಿಸೀಸಸ್ ವಿಲ್ ಕಮ್. ಸೊ ಡ್ಯೂರಿಂಗ್ ಡೀಪ್ ಸ್ಲೀಪ್ ವಾಟ್ ಹ್ಯಾಪನ್ಸ್? Another thing is, let me tell you,
You have to get the deep sleep also. That's more important. As I explained in the previous chapters, previous classes, the deep sleep is essential. ಸೊ ಅಂದರೆ ಪ್ರತಿಯೊಬ್ಬರಿಗೂ ಆಳವಾದ ನಿದ್ದೆ ಅಂತ ತುಂಬ ಇಂಪಾರ್ಟೆಂಟ್. ಎಲ್ಲ ನಿದ್ದೆ ಮಾಡ್ತಾರೆ, 6 ಗಂಟೆ 7 ಗಂಟೆ ನಿದ್ದೆ ಅಂತ ಹೇಳ್ತಾರೆ. ನಿದ್ದೆದಲ್ಲಿ ಸ್ವಪ್ನ ನಿದ್ರೆ ಇದೆ. ಏನು ಮಾಡ್ತೀರಾ? ಅಂದರೆ నిద్ర కనసుగల నిద్ర ఇదే. అందరికి ఎట్లా వస్తుందంటే నిద్ర 6 నుంచి 7 గంటలు నిద్ర పోతున్నాం, కానీ అన్ని కలలతో నిద్ర. ಅಂದರೆ కలలో ఉన్నటువంటి నిద్ర మాత్రం వస్తుంది. అంటే ఒక రకంగా చెప్పాలంటే ఒక డీప్ లోతైన నిద్ర రావట్లేదు. అది కనీసం 1 గంట వచ్చిపోవాలి. You know what happens? In the total duration of sleep, 6 to 7 hours, you need to get sound sleep. For sound sleep means the dreamless sleep, deep sleep, minimum for 1 hour. That is the exactly the time, the complete, you will get a lot of cosmic energy into your body. Understand? So this is not happening to the many people because of their lifestyle, the way, the time they eat the food, the time they sleep, isn't it? And the daytime, what kind of the tensions they are taking, what kind of stress they are taking, they are going through, and they never know to relax themselves. Brain relaxation techniques ಗೊತ್ತಿಲ್ಲ, deep breathing ಗೊತ್ತಿಲ್ಲ, ಧ್ಯಾನ ಗೊತ್ತಿಲ್ಲ. They don't know anything at all. How do they relax? You tell me. They can't be relaxed, friends. So these are all the problems they are facing nowadays. The deep sleep problem. Deep sleep is not happening to many people. So that is the cause for the losing of energy, or they are not able to gain the energy in the deep sleep also, even in the sleep also. They'll be on the bed, but they don't have deep sleep. Generally నిద్ర ಮಾಡ್ತಾ ఇದ್ವಿ ಅಂತ అనుకుంటారు, నిద్ర చేస్తున్నాం అనుకుంటారు, కానీ ఆ యొక్క లోపల స్వప్నం లేకుండా ఉండే నిద్ర రావాలి. అది కూడా చాలా ఇంపార్టెంటే. దానికి మెయిన్గా మనం చాలా ಟೆಕ್ನಿಕ್ చెప్పినాం. అంటే ಡೀಪ್ ಬ್ರೀತಿಂಗ್ ಟೆಕ್ನಿಕ್ಕು, ನಿದ್ದೆ ಮಾಡಕ್ಕೆ ಮುಂಚೆ ಸ್ವಲ್ಪ ಸ್ವಾಧ್ಯಾಯ ಮಾಡಿಕೊಂಡು, ಸ್ವಲ್ಪ ಧ್ಯಾನ ಮಾಡಿಕೊಂಡು ಆವಾಗ ನಿದ್ದೆಗೆ ಹೋಗೋದು. ಅವಾಗ ಏನಾಗತ್ತಂದ್ರೆ, ನೋಡಿ, ನಾವು ಏನೇ ಹಗಲಲ್ಲಿ ಏನು ಮಾಡ್ತೀವೋ ಕೆಲಸಗಳು, ಅದರೆಲ್ಲ ಅವೆಲ್ಲನೂ ಪ್ರತಿಬಿಂಬಿಸ್ತಾ ಇರ್ತವೆ. ಅಂದರೆ ಒಂಥರ ರಿಫ್ಲೆಕ್ಟ್ ಆಗ್ತಾ ಇರ್ತವೆ ನಿದ್ದೆದಲ್ಲಿ. ಅದಕ್ಕೆ ಡೇ ಟೈಮ್ ನಾವು ಏನೇನು ಮಾಡಿದೀವೋ ಅದೆಲ್ಲ ಪಕ್ಕಕ್ಕಿಟ್ಟು, ನಿದ್ದೆಗೆ ಮುಂಚೆ, ಬಿಫೋರ್ 2 hours ಆಫ್ ಗೋಯಿಂಗ್ ಟು ಬೆಡ್, ವಿ ಶುಡ್ ಕಮ್ ಟು ದಿ ಸಿಚುವೇಶನ್ ವೇರ್ ವಿ ಹ್ಯಾವ್ ನೋ ಗ್ಯಾಡ್ಜೆಟ್ಸ್. ಅಂದರೆ ಯಾವುದೇ ಈ ಎಲೆಕ್ಟ್ರಾನಿಕ್ ಪರಿಕರಗಳಿಲ್ಲ, ಮತ್ತು ಸ್ವಾಧ್ಯಾಯ ಮತ್ತು ಧ್ಯಾನ ಮತ್ತು ಡೀಪ್ ಬ್ರೀತಿಂಗ್ ಮಾಡಿಕೊಂಡು ಅವಾಗ ನಿದ್ದೆಗೆ ಹೋಗ್ಬೇಕಾಗತ್ತೆ. ಆವಾಗ ನಿದ್ದೆ ಚೆನ್ನಾಗಾಗ್ತದೆ. ಇಲ್ಲ ಅಂದರೆ ಐ ಆಮ್ ನಾಟ್ ಗೆಟಿಂಗ್ ಗುಡ್ ಸ್ಲೀಪ್, ಸೌಂಡ್ ಸ್ಲೀಪ್ ಅಂತ ಕಂಪ್ಲೇಂಟ್ಸ್ ಬರ್ತಾನೆ ಇದೆ. ಸೊ ಅದು ಮಾಡಬಾರ್ದು, ಅದು ನೆನ್ಪಿಟ್ಕೊಳ್ಳಿ, ಆಯ್ತಾ? ಅಂದರೆ ಆ ಡೀಪ್ ಸ್ಲೀಪ್ ಹೆಂಗಿರ್ತದೆ ಅಂದರೆ, ಇಟ್ಸ್ ಲೈಕ್ ಒಂಥರ no waves at all. There are no waves. It is ultimately, it's an absolutely zero waves. See, when you are having a deep sleep, I mean dream sleep, for example, ಸ್ವಪ್ನಗಳ ನಿದ್ದೆ ಇದ್ರೆ, ಸ್ವಪ್ನಗಳ ನಿದ್ರೆ ಅಂದ್ರೆ ಏನು? ಸ್ವಪ್ನಯುತ ನಿದ್ರಾ ಅಂತ ಹೇಳ್ತೀವಿ ನಾವು. ಆ ನಿದ್ದೆ ಮಾಡುವಾಗ ನಿಮ್ಮ ಈ ಕಣ್ಣುಗಳು ಕದಲ್ತಾ ಇರ್ತದೆ, ಬ್ರೈನಲ್ಲಿ ವೇವ್ಸ್ ಹೋಗ್ತಾ ಕದಲಿಕೆ ಇರ್ತದೆ. ಆ ಬ್ರೈನ್ ವೇವ್ಸ್ ಯಾವುದು ಕದಲಬಾರ್ದು, ಬ್ರೈನ್ ವೇವ್ ಜೀರೋ ಆಗಬೇಕು. ಅದು ಡೀಪ್ ಸ್ಲೀಪ್ ಅಂತ ಕರಿತೀವಿ ನಾವು, ಆಯ್ತಾ? ಸೊ ದ್ಯಾಟ್ ಕೈಂಡ್ ಆಫ್ ಸ್ಲೀಪ್ ವಿ ಹ್ಯಾವ್ ಟು ಗೆಟ್ ಇಟ್, ಫ್ರೆಂಡ್ಸ್. ಓಕೆ, ನೌ ಸೊ ದಟ್ ಈಸ್ ವೈ ವಾಟ್ ಹ್ಯಾಪನ್ಸ್ ಈಸ್ ದಿಸ್ deep sleep whenever happens, what happens, let me tell you. There is one particular liquid, one fluid is there. You know this fluid? You might have not heard about it. In the brain, there is one fluid the brain produces. ಅಂದರೆ ಒಂದು ದ್ರವ ಪದಾರ್ಥ ಉತ್ಪನ್ನ ಆಗ್ತಾ ಇರ್ತದೆ ಬ್ರೈನ್ ಒಳಗಡೆ. ಅದೇನು ಗೊತ್ತಾ? ರಕ್ತವನ್ನು ತಗೊಂಡು, ನೋಡಿ, ನಾವು ಅನ್ಕೊಂತೀವಲ್ಲ, ರಕ್ತ ಎಲ್ಲಿಗೆ ಹೋಗುತ್ತೆ? ಬ್ರೈನ್ಗೆ ಹೋಗುತ್ತೆ, ಹೃದಯ ರಕ್ತವನ್ನು ಬ್ರೈನ್ ಕಲಿಸ್ತಾ ಇರ್ತದೆ. ಆದರೆ ನೀವು ಅನ್ಕೊಂಡಿದ್ದ ಪ್ರಕಾರ ರಕ್ತ ಹೋಗಿ ಬ್ರೈನ್ ತಲುಪಿಸ್ತದೆ, ರಕ್ತವೇ ಹರಿತಾ ಇರ್ತದೆ ಅಂತ ಅನ್ಕೊಂತೀರಲ್ಲ, ಅಲ್ಲ. ಬ್ರೈನ್ಗೆ ರಕ್ತ ಬಂದ ತಕ್ಷಣವೇ ಆ ರಕ್ತವನ್ನು ಒಂದು ಸೆರಿಬ್ರೋಸ್ಪೈನಲ್ ಫ್ಲೂಯಿಡ್ ಅಂತ ಒಂದು ತಯಾರು ಮಾಡ್ಕೊತದೆ ಬ್ರೈನ್. ನೋಡಿ, ಸೆರಿಬ್ರೋಸ್ಪೈನಲ್ ಫ್ಲೂಯಿಡ್ ಅಂತ ತಯಾರು ಮಾಡ್ಕೊತದೆ. ಇದು ಸ್ಪೆಷಲ್ ಲಿಕ್ವಿಡ್ ಬ್ರೈನಲ್ಲಿ, ನೆನ್ಪಿಟ್ಕೊಳ್ಳಿ. ಎಲ್ಲಿ ಸಿಗಲ್ಲ ಇದು, ಆಯ್ತಾ? ಇದೇನು ಮಾಡತ್ತೆ ಗೊತ್ತಾ? ಇದಕ್ಕಿರುವಂಥ ಅದ್ಭುತವಾದ ವಿಷಯ,
ಬ್ರೈನ್ಗೆ ಬೇಕಾಗಿರುವಂಥ ಎಲ್ಲ ಟೋಟಲ್ ನ್ಯೂಟ್ರಿಷನ್ ಕೊಡುತ್ತೆ. ಫಸ್ಟ್ ಥಿಂಗ್, ಬ್ರೈನ್ಗೂ ಪ್ರತಿ ನ್ಯೂರಾನ್ಗೆ, ಬ್ರೈನಲ್ಲಿ ಬಿಲಿಯನ್ಸ್ ಆಫ್ ನ್ಯೂರಾನ್ಸ್ ಇದೆ, ಅರ್ಥ ಆಯ್ತಾ? ಆ ದೇರ್ ಆರ್ ಬಿಲಿಯನ್ಸ್ ಆಫ್ ನ್ಯೂರಾನ್ಸ್ ವಿತ್ ಇನ್ ದ ಬ್ರೈನ್. ಓಕೆ, ಸೊ ಫಾರ್ ಆಲ್ ದ ಬ್ರೈನ್ಸ್, ವಾಟ್ ಎಕ್ಸಾಕ್ಟ್ಲಿ ದ ನ್ಯೂಟ್ರಿಷನ್ ರಿಕ್ವೈರ್ಡ್, ಆಕ್ಸಿಜನ್ ಆಗಲಿ, ಪ್ರೋಟೀನ್ಸ್ ಆಗಲಿ, ಎಲ್ಲ ಆ ಫ್ಲೂಯಿಡಿಂದ ಸಪ್ಲೈ ಮಾಡುತ್ತೆ. ಅದ್ರ ಜೊತೆಗೆ ಇನ್ನೊಂದು ಏನು ಗೊತ್ತಾ, ಬ್ರೈನ್ ಏನೇನು ಬ್ರೈನ್ ವರ್ಕ್ ಮಾಡುವಾಗ, ಬ್ರೈನ್ ಇಸ್ ಆಲ್ಸೋ ಮೆಷರ್, ಇಟ್ ಕೀಪ್ಸ್ ವರ್ಕಿಂಗ್, ಇಟ್ ಜನರೇಟ್ ಲಾಟ್ ಆಫ್ ಟಾಕ್ಸಿನ್ಸ್, ದ ಟಾಕ್ಸಿನ್ ವೇಸ್ಟ್, ದಟ್ ವೇಸ್ಟ್ ಇಸ್ ಕಾಲ್ಡ್ ಬೀಟಾ ಅಮಿಲಾಯ್ಡ್. ಓಕೆ, ಅದನ್ನು ಅದನ್ನು ಏನು ಮಾಡುತ್ತೆ, ವಾಶ್ ಮಾಡುತ್ತೆ, ಆ ಟಾಕ್ಸಿನ್ಸ್ ಅನ್ನು ಆಚೆ ಕಡೆ ಕಲಿಸ್ಕೊಡ್ತದೆ. ಯಾವುದು? ಸೆರೆಬ್ರೋ ಸ್ಪೈನಲ್ ಫ್ಲೂಯಿಡ್ ಅನ್ನೋದು, ಅದು ಆಚೆ ಕಡೆ ಕಲಿಸ್ಕೊಡೋದು. ಇದು ನೆನ್ಪಿಟ್ಕೊಳ್ಳಿ. ಇದು ಒಂಥರ ಏನಂದ್ರೆ, ನಿಮ್ಮ ಬ್ರೈನನ್ನು ಕ್ಲೀನ್ ಮಾಡೋ ಸಿಸ್ಟಮ್ ಇದು. ನಿಮ್ಮ ಬ್ರೈನ್ ಇದೆಲ್ಲ ಒಳಗಡೆ, ನಿಮ್ಮ ಬ್ರೈನು ಒಳಗಡೆ ಈ ಸೆರೆಬ್ರೋ ಸ್ಪೈನಲ್ ಫ್ಲೂಯಿಡ್ ಏನು ಮಾಡುತ್ತೆ, ಕಂಪ್ಲೀಟ್ ವಾಶ್ ಮಾಡುತ್ತದೆ. ಈಗ ಮನೆಯನ್ನು ನಾವು ಗೂಡಿಸ್ತೀವೋ ಇಲ್ಲ, ಬೆಳಗ್ಗೆ ಮನೆ ಗೂಡಿಸ್ಕೊಂತೀವಲ್ಲ, ಅದೇ ರೀತಿಯಲ್ಲಿ ನೀವು ಸರಿಯಾದ ನಿದ್ದೆ ಮಾಡಿದರೆ, ಡೀಪ್ ಸ್ಲೀಪ್ ನಿದ್ದೆ ಮಾಡಿದರೆ, ಈ ಸೆರಿಬ್ರೋ ಸ್ಪೈನಲ್ ಫ್ಲೂಯಿಡ್ ಅನ್ನೋದು ಉತ್ಪನ್ನ ಆಗತ್ತೆ. ನೀವು ಸರಿಯಾಗಿ ನಿದ್ದೆ ಮಾಡಿಲ್ಲ ಅಂದರೆ, ತಯಾರು ಮಾಡ್ಕೊಂಡಿದ್ರೆ ಡೀಪ್ ಸ್ಲೀಪಲ್ಲೇ, ಆ ಡೀಪ್ ಸ್ಲೀಪಲ್ಲಿ ಈ ಸೆರೆಬ್ರೋ ಸ್ಪೈನಲ್ ಫ್ಲೂಯಿಡ್ ತಯಾರಾಗೋದು. ಅದು ತಯಾರು ಮಾಡ್ಕೊಂಡಿದ್ರೆ ನಿಮ್ಮ ಬ್ರೈನ್ಗೆ ಬೇಕಾಗಿರುವಂಥ ಎಲ್ಲ ನ್ಯೂಟ್ರಿಷನ್ ಜೊತೆಗೆ ನಿಮ್ಮ ಬ್ರೈನ್ ಒಳಗಡೆ ಉತ್ಪನ್ನ ಆಗುವಂಥ ಟಾಕ್ಸಿನ್ಸ್ ಅನ್ನು ಹೋಗಲಾಡಿಸ್ತದೆ. ಅವಾಗ ನಿಮಗೆ ಅದ್ಭುತವಾದ ಆರೋಗ್ಯ, ಮೆದುಳಿನ ಆರೋಗ್ಯ ಚೆನ್ನಾಗಿದ್ರೆ ಇಡೀ ದೇಹ ಆರೋಗ್ಯ ಚೆನ್ನಾಗಿರ್ತದೆ. ಯಾಕಂದ್ರೆ ಬ್ರೈನ್ ಒಳಗಡೆ ನಮ್ಗಿರುವಂಥದ್ದು ಪಿಟ್ಯೂಟರಿ ಗ್ಲ್ಯಾಂಡು, ಹೈಪೋಥಲಮಸ್ಸು, ಪಿನಿಯಲ್ ಗ್ಲ್ಯಾಂಡು ಎಲ್ಲ ಇದೆ, ಪ್ರಧಾನ ಗ್ರಂಥಿಗಳು. ವಿ ಆಲ್ ಹ್ಯಾವ್ ದಿ wonderful endocrine glands. Okay, you can say like it's a brahma grandhi. ಬ್ರಹ್ಮ ಗ್ರಂಥಿ ಎವ್ರಿಥಿಂಗ್ ಇರೋದು ಈ ಬ್ರೈನ್ ಒಳಗಡೆನೆ. ಇದರ ಆರೋಗ್ಯ ಚೆನ್ನಾಗಿದ್ರೆ, ಇಫ್ ದ ಹೆಲ್ತ್ ಆಫ್ ದ ಬ್ರೈನ್ ಇಸ್ ಗುಡ್, ಲೈಕ್ ಆಲ್ ದಿಸ್ ಎಂಡೋಕ್ರೈನ್ ಗ್ಲ್ಯಾಂಡ್ಸ್ ಹೆಲ್ತ್ ಇಸ್ ಡೆಫಿನೆಟ್ಲಿ ವೆರಿ ಗುಡ್, ದೆನ್ ದ ಹೋಲ್ ಬಾಡೀಸ್ ಹೆಲ್ತ್ ವಿಲ್ ಬಿ ಸೂಪರ್. ಇಟ್ ವಿಲ್ maintain, it will control. Okay, so that's the important thing. So that's what exactly happens when your brain. So when you don't sleep properly, this wastage doesn't go. Brain will not be cleaned. Okay, and all this waste and toxins will be accumulated over the time. Let me tell you, over the time, as I told you, you lose your memory. Okay, and lot of neurons in the brain will die. ಅಂದ್ರೆ ನೀವು ಈ ಟಾಕ್ಸಿನ್ಸ್ ಅನ್ನು ಸರಿಯಾಗಿ ತೊಲಗಿಸ್ಕೊಂಡಿಲ್ಲ ಅಂದ್ರೆ, ಒಂದು ಡೀಪ್ ನಿದ್ದೆ ಮಾಡ್ತಾ ಇಲ್ಲ, ಇಲ್ಲ ಅಂದ್ರೆ ಡೀಪ್ ಮೆಡಿಟೇಷನ್ ಮಾಡ್ತಾ ಇಲ್ಲ ಅಂತಂದ್ರೆ ನೈಟ್ ಟೈಮ್, ಓಕೆ, ಬ್ರಹ್ಮ ಮುಹೂರ್ತ ಮೆಡಿಟೇಷನ್ 1.5 hour 2 hours, ಮತ್ತೆ 4 ರಿಂದ 5 ಗಂಟೆ ಧ್ಯಾನ, ಸರಿ 4 ರಿಂದ 5 ಗಂಟೆ ನಿದ್ದೆ, ಈ ಎರಡೂ ಸೇರಿಸ್ಕೊಂಡ್ರೆ ನಿಮ್ಗೆ ಏನಾಗತ್ತಂದ್ರೆ, ಏನಾಗತ್ತೆ, ಒಳ್ಳೆ ರೀತಿಯಲ್ಲಿ ನಿಮ್ಮ ಬ್ರೈನ್ ಹೊರಗಡೆ ಉತ್ಪನ್ನ ಆಗಿರುವಂಥ ಟಾಕ್ಸಿನ್ಸ್ ಎಲ್ಲ ಆಚೆ ಕಡೆ ಹೋದ್ರೆ ನಿಮಗೆ ಮೆಮೊರಿ ಲಾಸ್ ಆಗಲ್ಲ. ಆಯ್ತಾ? ಆಲ್ಝೈಮರ್ ಡಿಸೀಸ್ ಬರಲ್ಲ, ಒಂಥರ ಡಿಮೆನ್ಷಿಯಾ ಇವೆಲ್ಲ ಇದೆಲ್ಲ ವಿಧ ವಿಧ ವ್ಯಾಧಿಗಳಿದೆ ಬ್ರೈನ್ ಸಂಬಂಧಿತ, ಯಾವ ವ್ಯಾಧಿ ಬರೋದಿಲ್ಲ. ಇಲ್ಲ ಅಂದ್ರೆ ಎಲ್ಲ ಬರ್ತವೆ. ಎವ್ರಿ ಡಿಸೀಸ್ ವಿಲ್ ಗೆಟ್ if this toxin is properly removed by your brain. Okay, that will happen only if you have a deep sleep. Okay, now coming to the point of, so when this sleep got disturbed in the human history, how the sleep got disturbed in the human history, let us understand. ಅಂದ್ರೆ ನಮ್ಮ ಮಾನವನ ಜೀವನ ಪರಿಣಾಮದಲ್ಲಿ ನಿದ್ದೆ ಯಾವಾಗ ಕೆಡಿಸ್ತು, ಹೇಗೆ ಕೆಡಿಸ್ತು ಅನ್ನೋದು ಸ್ವಲ್ಪ అర్థం ಮಾಡ್ಕೊಳ್ಳಿ. మన మానవ జీవితంలో నిద్ర ఎప్పుడు దెబ్బతినింది, ఏ విధంగా దెబ్బతిని తెలుసుకుందాం. ఓకే, సో ఈ నిద్ದೆ ಅನ್ನೋದು ನಮಗೆ ಕೆಡಿಸಿರುವಂಥ ಸಮಯ ಏನಂತಂದ್ರೆ, ವೆನ್ ದಿ ಸ್ಲೀಪ್ ಡಿಪ್ರವೇಷನ್ ರಿಯಲಿ ಸ್ಟಾರ್ಟೆಡ್ ಇನ್ ದ ಹ್ಯೂಮನ್ ಲೈಫ್ ಈಸ್, ಸೊ ಲೆಟ್ಸ್ ಗೋ ಬ್ಯಾಕ್, ಲೆಟ್ಸ್ ರಿವೈಂಡ್ ಟು 1879. ಓಕೆ, ನಾವೆಲ್ಲರೂ ಒಂದು ಹಿಂದೆ ಹೋಗೋಣ. ಒಂದು 1879 ಏನಾಗಿದೆ ಗೊತ್ತಾ, ಥಾಮಸ್ ಆಲ್ವಾ ಎಡಿಸನ್ ಲೈಟ್ ಬಲ್ಬ್ ಅನ್ನು ಕಂಡಿಡ್ತಾರೆ. ಆಯ್ತಾ? ಲೈಟ್ ಬಲ್ಬ್ ಕಂಡಿಡಕ್ ಮುಂಚೆ, ಬಿಫೋರ್ ಇನ್ವೆಂಟಿಂಗ್ ಆಫ್ ದಿಸ್ ಲೈಟ್ ಬಲ್ಬ್ ಬೈ ಥಾಮಸ್ ಆಲ್ವಾ ಎಡಿಸನ್, ವಿ ಯೂಸ್ ಟು ಸ್ಲೀಪ್ ಫಾರ್ 10 hours ಇನ್ ದ ನೈಟ್. ಅರ್ಥ ಆಯ್ತಾ? ಎಲ್ಲರೂ 10 hours ನಿದ್ದೆ ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ರು ನಾವು, ಅದು ಬರಕ್ ಮುಂಚೆ. ಸೊ ನೌ ವಾಟ್ ಹ್ಯಾಪನ್ ಇಸ್, ದ ಆವರೇಜ್ ಸ್ಲೀಪ್ ಇನ್ ದ
whole world is only 6 to 7 hours. ಆ 6 to 7 hours ಮಾಡ್ತಾ ಇಲ್ಲ. ಅದೇ ಪ್ರಾಬ್ಲಮ್ ಆಗ್ತಾ ಇರೋದು. ಅರ್ಥ ಆಯ್ತಾ? ಸೊ ಈ ಆರ್ಟಿಫಿಷಿಯಲ್ ಲೈಟ್ಸ್ ಅಂದರೆ ಈ ಕೃತಿಕ ಲೈಟ್ಸ್ ಇದೆಯಲ್ಲ, ಕೃತ್ರಿಮ ಲೈಟ್ಸ್ ಆಗದ అంటే బల్బులు, టీవీ స్క్రీన్లు, స్మార్ట్ ఫోన్స్ ఇవన్నీ కూడా ఏం చేస్తాయంటే బ్రెయిన్కు సిగ్నల్ ఇస్తాయి. ఏమనంటే ఇది డే టైము, మెలటోనిన్ ఉత్పత్తి చేయొద్దు అని చెప్పేసి. మెలటోనిన్ ఇస్ స్లీప్ హార్మోన్, అవునా? సో ఇట్స్ ఎ స్పిరిచువల్ మాలిక్యూల్, ఇట్స్ ఏ వండర్ఫుల్ డ్రగ్. వాట్ ఇస్ దట్? మెలటోనిన్. So when this all the artificial lights are working, even including your smartphones, so TV screens, so all this blue radiation coming, then it indicates to the brain, it signals the brain not to produce your melatonin. ನೋಡಿ ಏನಾಗತ್ತಂದ್ರೆ ಇಂಥ ಕೃತಿಕ ಲೈಟ್ಗಳು, ಟಿ ವಿ ಸ್ಕ್ರೀನ್ ಆಗ್ಬೋದು, ನಿಮ್ಮ ಮೊಬೈಲ್ ಫೋನ್ ರೇಡಿಯೇಷನ್ ಆಗ್ಬೋದು, ಲೈಟ್ಸ್ ಆಗ್ಬೋದು, ಎಲ್ಲ ಸೇರಿಕೊಂಡು ನಿಮ್ಮ ಮೆದುಳಕ್ಕೆ ಸಂಕೇತ ಏನು ಕೊಡ್ತಾ ಇದೆ ಗೊತ್ತಾ? ಅದು ಆ ಮೆಲಟೋನಿನ್ ಉತ್ಪನ್ನ ಮಾಡಬೇಡಿ, ಬೇಕಾಗಿಲ್ಲ ಅಂತ ಹೇಳ್ತವೆ. ಅವಾಗ ಆ ಮೆಲಟೋನಿನ್ ಬರೋದೇ ಇಲ್ಲ ನೈಟ್ ಟೈಮ್. ಯಾಕೆಂದರೆ ಇಂಥ ನಾವೆಲ್ಲ ಲೈಟ್ಗಳು ಹಾಕ್ಕೊಂಡು, ಓಕೆ, ಸೊ ದಟ್ ಈಸ್ ದ ಪ್ರಾಬ್ಲಮ್. ಸೊ ದ ರಿಸಲ್ಟ್ ಈಸ್ ಯಾವಾಗ ಮೆಲಟೋನಿನ್ ಉತ್ಪನ್ನ ಆಗಿಲ್ಲ, ತುಂಬ ಜನಕ್ಕೆ, ಮೋಸ್ಟ್ ಆಫ್ ದ ಪೀಪಲ್ ದೇ ಸಫರ್ ಫ್ರಮ್ ದ ಲ್ಯಾಕ್ ಆಫ್ ಸ್ಲೀಪ್. ಇಟ್ಸ್ ಕಾಲ್ಡ್ ಇನ್ಸೋಮ್ನಿಯಾ. ಯು ನೋ ದಟ್ ವೈ ದೇ ಸಫರ್ ಫ್ರಮ್ ದ ಲ್ಯಾಕ್ ಆಫ್ ಸ್ಲೀಪ್ ಅಂದರೆ ಬಿಕಾಸ್ they don't get melatonin proper production. If the melatonin is not coming properly, let me tell you, you won't get sleep. That is why they stay very late, they sleep less, right? When they wake up also, they get tired. See here, these are the problems. They won't get energy at all. So that is why, so very important is you need to take care of this lighting system. These lights and all really dangerous, isn't it? So that is why I suggest some methods now. Some of the steps I will teach you. These steps everybody has to follow. For what purpose? So how to upgrade your sleep tonight? Some steps we'll understand now. Okay? So by understanding these steps, follow these steps properly, then automatically your sleep will be much better, isn't it? Then your complete health will be normal and super. Now, number one step, make your sleep priority. Okay? There is no second thought. Understand? So stop treating sleep like an optional feature. No. Treat it like a charging your cell phone. Right? So you would let your phone, you would never let your phone die at 10% of charge, isn't it? Same way, don't let your life, or the night time especially, without sleep. ಸೊ ಡೋಂಟ್ ಲೆಟ್ ಇಟ್ ಡೌನ್. ಅಂದರೆ ಏನಂದರೆ ನಿದ್ದೆಯನ್ನು ಅವಶ್ಯಕತೆ ಕಡ್ಡಾಯ ಮಾಡ್ಕೊಳ್ಳಿ. ನಿದ್ದೆಯನ್ನು ಒಂಥರ ಏನದು ఆప్షనల్ చాయిస్ తర ಮಾಡ್ಕೊಳಕ್ಕೆ ಹೋಗ್ಬೇಡಿ. నిద్రను వచ్చేసి మనము ఒక అవసరంగా చేసుకోవాలి, కానీ దాన్ని అవసరం ఉంటే చూద్దాంలే, తగ్గిద్దాము, పెంచుదాం అట్లా అనుకోకూడదు. అంటే ఒక ఆప్షన్ లాగా పెట్టుకోకూడదు. దాన్ని ఎలా అంటే మీ యొక్క సెల్ ఫోన్ ఉంది కదా, మీ సెల్ ఫోన్ ఛార్జ్ చేసేటప్పుడు మీరు 10%లో పెడతారా, లేకపోతే 100% ఛార్జ్ చేసుకుంటారా? యూ విల్ ఛార్జ్ యువర్ సెల్ ఫోన్ అప్ టు 100%, రైట్? యూ నెవర్ అలౌ ఇట్ టు బి అట్ 10%, isn't it? Same way, you must not allow your body not to lie down and not to sleep. Don't do that. So give a proper time for the sleep, amount of time. Make it mandatory. Every night 10 o'clock sleep, or at least 11 o'clock sleep. Woke up at 4 or 4:30, or if you woke up at 3 o'clock, join for the so-called Brahma Muhurta meditation. Do perfect meditation without disturbance. That time is very powerful, Brahma Muhurta time. Do that. That's how you need to make it so much mandatory, this proper sleeping. Brahma Muhurta meditation also like that only. So without any lighting. So switch off all the lights, okay, with a zero light, like that. Now, second, set a consistent sleep schedule. Okay. So let me tell you, there is one important step you have to follow. This is a second action you have to take every day. Go to the bed, wake up at the same time every day, even on weekends. So consistent sleep schedule should be there. ಅಂದರೆ ಪ್ರತಿ ದಿವಸ, ಉದಾಹರಣೆಗೆ ಪ್ರತಿ ದಿವಸ 11 ಗಂಟೆಗೆ ನಿದ್ದೆ ಮಾಡಿದರೆ ನೆಕ್ಸ್ಟ್ 3 ಗಂಟೆಗೆ 4 ಗಂಟೆಗೆ ಎದ್ದೋದು. ಎಸ್, ದಟ್ ಆಲ್ಸೋ ಯು ಕ್ಯಾನ್ ಡೂ, ನೋ ಪ್ರಾಬ್ಲಮ್. ಗೋ ಟು ದ ಬೆಡ್.
If over is doing meditation in the daytime, you may reduce 1 hour also. That means like 11 to 3 you can sleep. 3 to 4:30 Brahma Muhurta meditation. Daytime 1 hour sleep. That is more than enough. Okay. Go to bed, wake up at the same time every day, even on weekends also. Okay. So that your body loves the routine. It will reward you with a deeper and more restorative sleep. ಅಂದರೆ ನಿಮಗೆ ದೇಹ ತುಂಬ ಪ್ರೀತಿಸ್ತದೆ. ನೀವು ಒಂದು ಒಂದು ಸಮಯವನ್ನು ನಿಗದಿಪಡಿಸಿದರೆ, ಅಂದರೆ ಸರಿಯಾದ ಸಮಯವನ್ನು ಆ ನಿದ್ದೆ ಕೊಟ್ಟಿದ್ರೆ ನಿಮ್ಮ ದೇಹ ತುಂಬ ಪ್ರೀತಿಸ್ತದೆ. ಅರ್ಥ ಆಯ್ತಾ? ಸೊ ಒಂಥರ ನಿಮಗೆ ಅದ್ಭುತವಾದ ಆಳವಾದ ಒಂಥರ ಪ್ರಶಾಂತವಾದ ಒಂದು ಚೇತರಿಸಿಕೊಳ್ಳುವಂಥ ಆ ರೀತಿಯಲ್ಲಿ ನಿದ್ದೆ ನಿಮಗೆ ಕೊಡತ್ತೆ. ಅರ್ಥ ಆಯ್ತಾ? ಸೊ ಆ ನಿದ್ದೆಯನ್ನು ಅನುಭವಿಸ್ಬೋದು. You can really enjoy the deep sleep and restorative sleep if you give fixed timings for your body for the resting period, that is sleeping period. Remember this. Now, the third step you have to follow: set a bedtime alarm. Okay, so everyone sets an alarm to wake up, but how about setting one alarm to go to bed? Are we following this? ಅಂದ್ರೆ ಬೆಡ್ ಟೈಮ್ ಅಲಾರಂ ನಾವು ಇಟ್ಕೊಳಲ್ಲ. ನೋಡಿದ್ರ ಯಾರನ್ನ ಬೆಡ್ ಟೈಮ್ ಅಂದ್ರೆ ಬೆಡ್ ಅಂದ್ರೆ ನಿದ್ದೆ ಯಾವ ಸಮಯದಲ್ಲಿ ಸ್ಟಾರ್ಟ್ ಮಾಡ್ಬೇಕಂತ ಅಲಾರಂ ಇಟ್ಕೊಂಡಿದ್ವಾ ಮೊಬೈಲಲ್ಲಿ? ಇಲ್ಲ. ವಿ ನೆವರ್ ಸೆಟ್ ಅಲಾರಂ ಫಾರ್ ಗೋಯಿಂಗ್ ಟು ಬೆಡ್. ನಾವು ಅಲಾರಂ ಯಾಕೆ ಇಟ್ಕೊಂತೀವಿ ಅಲ್ಲಿ? ಬೆಡ್ಡಿಂದ ಹೇಳಕ್ಕೆ ಮಾತ್ರ ಇಟ್ಕೊಂತೀವಿ. ನಾವು ಬೆಡ್ ಮೇಲೆ ಮಲಗಕ್ಕೆ ಅಲಾರಂ ಇಟ್ಕೊಂಡಿದ್ವಾ? ಇಲ್ಲ. ಯಾವಾಗ ಸಮಯ ಸಿಕ್ಕಿದ್ರೆ ಅವಾಗ ನಿದ್ದೆ ಮಾಡೋದು. ಸಮಯ ಸಿಕ್ಕಿಲ್ಲ ಅಂದ್ರೆ 12 ಗಂಟೆಗೆ ನಿದ್ದೆ ಮಾಡೋದು. ಒಂದು ಮೂವಿ ನೋಡ್ತಾ ಇದ್ರೆ 12 ಗಂಟೆಗೆ ನಿದ್ದೆ ಮಾಡೋದು. ಬಾತ್ ಚಿತ್ ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ವಿ ಅಂದ್ರೆ 11 ಗಂಟೆ 11:30 12ವರೆಗೆ ಮಾತಾಡಿ ಜಗಳ ಮಾಡ್ಕೊಂಡು ನಿದ್ದೆ ಮಾಡೋದು. ಸೊ ಆಲ್ ದೀಸ್ ಥಿಂಗ್ಸ್ ವಾಟ್ ಹ್ಯಾಪನ್ಸ್ ದಟ್ ಈಸ್ ವೈ ಐ ಆಮ್ ಟೆಲಿಂಗ್ ಯು ನಾವು ಬೆಡ್ ಟೈಮ್ ಅಲಾರಂ ಅಂದ್ರೆ ಯಾವ ಟೈಮ್ಗೆ ನಿದ್ದೆ ಮಾಡಬೇಕು, ಯಾವ ಟೈಮ್ಗೆ ಏಲ್ಬೇಕಂತ ಅಲಾರಂ ಎಲ್ಲರೂ ಇಟ್ಕೊಂತಾರೆ. ವಿ ಆಲ್ ಸೆಟ್ ದ ಅಲಾರಂ ಟು ವೋಕ್ ಅಪ್, ಬಟ್ ವಿ ನೆವರ್ ಸೆಟ್ ಅಲಾರಂ ಫಾರ್ ಗೋಯಿಂಗ್ ಟು ಬೆಡ್. ಓಕೆ, ಇವತ್ತಿಂದ ಅದು ಮಾಡಿ. ಅರ್ಥ ಆಯ್ತಾ? ನಿಮ್ಮ ಮೊಬೈಲಲ್ಲಿ ಟ್ರಿಂಗ್ ಟ್ರಿಂಗ್ ಅಂತ ಹೊಡಿಬೇಕು. 11 o'clock ಇಟ್ಕೊಂಡ್ರೆ ಮೊಬೈಲ್ ಹೊಡಿತಾ ಇರಬೇಕು, ಟ್ರಿಂಗ್ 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 ಅಂತ. ಏನು? ನಿದ್ದೆ ಸಮಯ ನಿದ್ದೆ ಸಮಯ ನಿದ್ದೆ ಸಮಯ ಅಂತ. ಓಕೆ, ಇದು ಸ್ಲೀಪಿಂಗ್ ಟೈಮ್ ಗೋ ಟು ದ ಬೆಡ್ ಅಂತ. ಆವಾಗ ಖಂಡಿತ ನೀವು ಬೆಡ್ಗೆ ಹೋಗ್ತೀರಾ ಅಲ್ವಾ? ಆವಾಗ ಕರೆಕ್ಟ್ ಸಮಯ ನಿದ್ದೆ ಬರುತ್ತೆ, ಕರೆಕ್ಟ್ ಸಮಯ ನಿದ್ದೆ ಆಗತ್ತೆ, ಹೆಲ್ತ್ ತುಂಬ ಚೆನ್ನಾಗಿರ್ತದೆ. ಆವಾಗ ಇಡೀ ನಿದ್ರೆದಲ್ಲಿ ನಾನು ಹೇಳಿದ್ದೀನಿ, ನಿಮ್ಮ ಬ್ರೈನು ಟಾಕ್ಸಿನ್ಸ್ ಎಲ್ಲ ಆಚೆ ಹೋಗುತ್ತೆ. ದೇಹದಲ್ಲಿ ಅದ್ಭುತವಾದ ಸ್ಪಿರಿಟ್ ಮಾಲಿಕ್ಯೂಲ್ ಮೆಲಟೋನಿನ್ ಉತ್ಪನ್ನ ಆಗುತ್ತೆ. ಇಡೀ ದೇಹ ಪರಿಶುಭ್ರ ಆಗುತ್ತೆ, ಡಿಟಾಕ್ಸಿಫಿಕೇಶನ್ ಆಗುತ್ತೆ. ಐ ಮೀನ್ ಓಲ್ ಡಿಟಾಕ್ಸಿಫಿಕೇಶನ್ ವಿಲ್ ಟೇಕ್ಸ್ ಪ್ಲೇಸ್. ಆಲ್ ದ ಆರ್ಗಾನ್ಸ್ ವಿಲ್ ಗೋ ಟು ದ ಡಿಟಾಕ್ಸಿಫಿಕೇಶನ್ ಡ್ಯೂರಿಂಗ್ ದ ನೈಟ್ ಟೈಮ್, isn't it? And especially when the melatonin is there, you'll get a sound sleep. Understand? All these things are very, very important. Okay, so the simple trick is ensure you start winding down at the same time each night, making it easier to wake up early and feel fresh. ಅಂದರೆ ನೀವು ಸಾಯಂಕಾಲ ಸಮಯದಲ್ಲಿ ಈ ಬೆಡ್ ಟೈಮ್ ಅಲಾರಂ ಇಟ್ಕೊಂಡ್ರೆ ಎಲ್ಲ ಎಲ್ಲ ಕೆಲಸಗಳನ್ನು ಬೇಗ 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 ಮುಗಿಸ್ಕೊಂಡು ವೈಂಡಿಂಗ್ ಟೈಮ್ ಅಂತ ಹೇಳ್ತೀವಿ ನಾವು, ವೈಂಡಿಂಗ್ ಡೌನ್. ಓಕೆ, ಸೊ ಬೇಗ ಬೇಗ ಎಲ್ಲ ಯು ವಿಲ್ ಬಿ ವೈಂಡಿಂಗ್ ಡೌನ್ ಆಲ್ ದ ಆಕ್ಟಿವಿಟೀಸ್, ರೈಟ್? ಸೇಮ್ ಟೈಮ್ ಈಚ್ ನೈಟ್, ಪ್ರತಿ ರಾತ್ರಿಯನ್ನು ಎಲ್ಲ ಕೆಲಸಗಳು ಬೇಗ ಬೇಗ ಮುಗಿಸ್ಕೊಂಡು ಒಂದೇ ಸಮಯಕ್ಕೆ ಆ ಸಮಯಕ್ಕೆ ನಿದ್ದೆಗೆ ಹೋಗ್ತೀರಾ. ಅವಾಗ ಒಂದು ಫಿಕ್ಸ್ ಟೈಮ್ ಆಗುತ್ತೆ ನಿದ್ದೆಗೆ. ಸೊ ಆ ರೀತಿಯಲ್ಲಿ ಟೈಮ್ ಫಿಕ್ಸ್ ಮಾಡ್ಕೊಳ್ಳಿ. ಒಂದು ಬೆಡ್ ಟೈಮ್ ಅಲಾರಂ ಇಟ್ಕೊಂಡ್ರೆ ಇದೆಲ್ಲ ನಿಮಗೆ ಒಂಥರ ನೆನಪು ಮಾಡ್ತಾ ಇರ್ತದೆ. ಓಕೆ, ಇಟ್ ವಿಲ್ ರಿಮೈಂಡ್ ಯು ಇಫ್ ಯು ಸೆಟ್ ದ ಬೆಡ್ ಟೈಮ್ ಅಲಾರಂ, ಸ್ಟಾರ್ಟಿಂಗ್ ಸ್ಲೀಪ್ ಟೈಮ್ ಅಲಾರಂ. ಓಕೆ, you need to do that. Now, fourth step: avoid bright lights at night, my dear friends. It's a very, very important step. Fourth step for the better sleep, how to upgrade the sleep tonight. I am telling you. ಓಕೆ, ನಿದ್ದೆಯನ್ನು ತುಂಬ ಚೆನ್ನಾಗಿ ಮಾಡ್ಕೊಳ್ಳೋಂಥ ಪದ್ಧತಿಗಳು ನಾನು ಈಗ ಹೇಳ್ತಾ ಇದ್ದೀನಿ. 3 ಸ್ಟೆಪ್ಸ್ ಹೇಳಿದ್ದೀನಿ. 4ನೇ ಸ್ಟೆಪ್ ನೋಡ್ಕೊಳ್ಳಿ: ಅವಾಯ್ಡ್ ಬ್ರೈಟ್ ಲೈಟ್ಸ್ ಅಟ್ నైట్. అంటే అర్థం ఏంటంటే, మనము ఇప్పటికి 3 స్టెప్ తెలుసుకున్నాం కదా. అద్భుతమైన నిద్ర నైట్ టైం మనం సాధించాలంటే ఏం చేయాలనేది. ఇక నాలుగో స్టెప్ చూడండి. ప్రతి ఒక్కరు కూడా నైట్ టైము ಬ್ರೈಟ್ ಲೈಟ್ನು ತೊಲಗಿಂಚಾలి. ನಾವು ಬ್ರೈಟ್ ಲೈಟ್ಸ್ ಅನ್ನು ತೊಲಗಿಸಬೇಕು ನೈಟ್ ಟೈಮಲ್ಲಿ. ಡಿಮ್ ಲೈಟ್ಸ್
ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಏನಾದ್ರು ಲೈಟ್ ಬೇಕಂದ್ರೆ ತುಂಬ ಡಿಮ್ ಲೈಟ್ ಇರಬೇಕು. ಅದು ಎಸ್ಪೆಷಲಿ ಹೇಳ್ತೀನಿ. ಸೊ ಬಿಫೋರ್ ಬೆಡ್, ಈಗ ಉದಾಹರಣೆಗೆ 11 o'clock ನಾವು ಬೆಡ್ಗೆ ಹೋಗ್ತೀವಿ ಅಂತ ಇಟ್ಕೊಳ್ಳಿ. 11 o'clock, 10 o'clock, even people are keep switching on the lights up to 10, 10:30, 11 also. You know that? Don't do that. For example, everybody goes to sleep in your house at 11 o'clock, for example. You have to switch off all the lights, or you can keep your lights dim 1 to 2 hours before bedtime. This is must. Okay? So use warm lighting instead of bright white lights. See, other big problem happened, what happened? In the olden days, we were having a incandescent bulbs. They are not like they are dim, little dim. Nowadays, what happened? We want to have a bright light in the house. What happened? We went and purchased, LEDs, LED lights. This is the danger again. Yes, this is very dangerous for our nighttime sleep because we are switching on white lights, white LED lights. We thought, our house will be bright, having a bright light, and it looks very bright and all. We thought, yes, correct. That's all scientific invention. Okay, modern life. But what happened? Your nighttime sleep will be much disturbed if you switch on your LED lights in the nighttime. You have to go for a warm lighting, like dim lighting in the nighttime. Whenever you are reading, for example, you are reading book, okay, go for the white light. ನೀವು ಯಾವ್ದನ್ನ ಒಂದು ಪುಸ್ತಕ ಓದ್ತಾ ಇದ್ರೆ ಅವಾಗ ವೈಟ್ ಲೈಟ್ ಬೇಕು, ಒಂದು ಬ್ರೈಟ್ ಲೈಟ್ ಬೇಕು. ಮಿಕ್ಕಿ ಸಮಯ ಯಾಕೆ ಬೇಕಾಗಿದೆ? ಮನೆಯಲ್ಲಿ ನಿದ್ದೆಗೆ ಮುಂಚೆನೆ 2 ಗಂಟೆ ಮುಂಚೆನೆ ಲೈಟ್ಗಳು ಆಫ್ ಮಾಡಬೇಕು, ಇಲ್ಲಾಂದ್ರೆ ಡಿಮ್ ಲೈಟ್ ಇಟ್ಕೋಬೇಕು. ನೈಟ್ ಟೈಮ್ ಫಸ್ಟ್ ಆಫ್ ಆಲ್ ಈ ಬ್ರೈಟ್ ಲೈಟ್ ತೊಲಗಿಸಿ ಆದಷ್ಟು ಡಿಮ್ ಲೈಟು ಇಲ್ಲ ಜೀರೋ ಲೈಟಲ್ಲಿ ನೀವಿದ್ರೆ ನಿದ್ದೆ 2 ಗಂಟೆ ಮುಂಚೆ ಆ ಥರ ಮಾಡ್ಕೊಂಡಿದ್ರೆ ಅವಾಗ ನಿಮಗೆ ಒಳ್ಳೆ ನಿದ್ದೆ ಬರುತ್ತೆ, ನಿದ್ದೆ ಚೆನ್ನಾಗಾಗ್ತದೆ. ಇಲ್ಲ ಅಂದರೆ ಈ ನೈಟ್ ಟೈಮ್ ಏನು ಮಾಡಬೇಕಂದ್ರೆ ನಿದ್ದೆ 2 ಗಂಟೆ ಮುಂಚೆಯಿಂದ ನೀವು ಜೂಮ್ ಕ್ಲಾಸ್ ಅಟೆಂಡ್ ಏನಾದರೂ ಆಗ್ಬೇಕಂತ ಅನ್ಕೊಂಡ್ರೆ ಈ ಥರ ಒಂದು ಬ್ಲೂ ಲೈಟ್ ಬ್ಲಾಕಿಂಗ್ ಗ್ಲಾಸ್ ಅಂತ ಇರುತ್ತೆ. ಈ ಥರದ್ದು ನೋಡಿ, ಯೆಲ್ಲೋ ಲೈಕ್ ಇದು ಯಾವ ಥರ ಇದೆ, ಇದು ಆರೆಂಜ್ ಕಲರ್ ಲೈಟ್, ಆರೆಂಜ್ ಕಲರ್ ಬ್ಲೂ ಬ್ಲಾಕಿಂಗ್ ಗ್ಲಾಸಸ್. ಇದೇನಾಗತ್ತಂದ್ರೆ ಅಮೆಝಾನಲ್ಲಿ ಹೋದ್ರೆ ನಿಮ್ಗೆ ಸಿಗತ್ತೆ, ಒಂದು ಬ್ಲೂ ಲೈಟ್ ಬ್ಲಾಕಿಂಗ್ ಗ್ಲಾಸಸ್ ಅಂತ ಸಿಗತ್ತೆ. ಇದು ಇಟ್ಕೊಂಡು ನಾವು ಜೂಮ್ ಕ್ಲಾಸ್ ಅಟೆಂಡ್ ಆಗ್ಬೋದು. ಆಮೇಲೆ ಯಾವುದೇ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಲೈಟು, ಈಗ ಪ್ರತಿಯೊಬ್ಬರು ಲೈಟು, ಎವ್ರಿಬಡಿ ವಿಲ್ ಸ್ವಿಚ್ ಆನ್ ದ ಲೈಟ್ಸ್ ಬೈ 6-7 o'clock in the night time, correct, no? But these lights also all LED lights nowadays. Like LED are cheaper, and also bright light will come. We think it is good, but it is harmful. You know what happened? Nowadays, many people are suffering from insomnia. What is insomnia? Lack of sleep. Okay, they won't get sleep. ನಿದ್ದೆ ಬರಲ್ಲ ಅವ್ರಿಗೆ. ನಿದ್ದೆ ಬೆಡ್ ಮೇಲೆ ಮಲಗಿದ್ರು ನಿದ್ದೆ ಬರಲ್ಲ, ಏನು ಮಾಡಿದ್ರು ನಿದ್ದೆ ಬರಲ್ಲ. ಯಾಕೆ? ಮೇನ್ ನಮ್ಮ ಸುತ್ತ ಇರುವಂತ ಲೈಟ್ ಎಫೆಕ್ಟ್. ಇದು ಅರ್ಥ ಆಗ್ತಾ ಇಲ್ಲ ಯಾರಿಗೂ. ಅರ್ಥ ಆಯ್ತಾ? ಸೊ ನಮ್ಮ ಸುತ್ತಿರುವಂಥ ಲೈಟ್ಸ್ಗಳು, ಮತ್ತೆ ಈ ಮೊಬೈಲ್ ರೇಡಿಯೇಷನ್, ಆಮೇಲೆ ಕಂಪ್ಯೂಟರ್ ರೇಡಿಯೇಷನ್, ಕಂಪ್ಯೂಟರಿಂದ ಬರೋಂಥ ಬ್ಲೂ ಲೈಟು, ಇದೆಲ್ಲ ಸೇರಿಕೊಂಡು ನಮಗೆ ನಿದ್ದೆ ಬರಲ್ಲ ಅಷ್ಟೇ. ನಾವೇನು ಹೇಳ್ತೀವಿ ಅಂದರೆ, ನಿಮಗೆ ಆ ಪರಿಸ್ಥಿತಿ ಇದ್ದರೆ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಇಂಥ ಲೈಟ್, ಇಂಥ ಸ್ಪೆಕ್ಸ್ ಹಾಕ್ಕೊಂಡು ಓಡಾಡ್ತಾ ಇರಬೇಕು. ಇಂಥ ಸ್ಪೆಕ್ಸ್ ಹಾಕ್ಕೊಂಡು 8 ಗಂಟೆಯಿಂದ ಸ್ಪೆಕ್ಸ್ ಹಾಕೊಳ್ಳಿ. You just wear this type of glasses from 8 o'clock onwards in the house. You will not be impacted with the light, the bright light, blue light radiation. ಟಿವಿ ಮುಂದೆ ಕೂತ್ಕೊಂತೀವಲ್ಲ ನಾವು, ನೋಡಿ ಇನ್ನೊಂದು ಏನು ಮಾಡಿದೆ ಅಂದರೆ, ಈ ಟಿವಿಯನ್ನು ಫ್ಲಾಟ್ ಟಿವಿ ಮಾಡಿದ್ದಾರೆ ಇತ್ತೀಚಿನ ಸಮಯದಲ್ಲಿ. ಅದೇನಾಗತ್ತೆ ಗೊತ್ತಾ? ಆ ರೇಡಿಯೇಷನ್ ಡೈರೆಕ್ಟ್ಲಿ ಇಟ್ ಕಮ್ ಅಂಡ್ ಫಾಲ್ ಆನ್ ದ ಐಸ್. You see how they made? See all these techniques, modern life. We think modern life is so better, and we think modern life is, so beautiful luxury. No, it is so harmful, friends. So harmful. So we have a TV, right? Nowadays, LED TV, flat screen. The entire radiation comes and fall on the ice. Night time ನಾವು ಟಿವಿ ನೋಡ್ತಾ ಇದ್ದಂತ ಇಟ್ಕೊಳ್ಳಿ, ನಿಮ್ಮ ನಿದ್ದೆ ಕೆಟ್ಟೋಗುತ್ತೆ, ಗ್ಯಾರಂಟಿ ಕೆಟ್ಟೋಗುತ್ತೆ, ಡೌಟೇ ಇಲ್ಲ. ಅರ್ಥ ಆಯ್ತಾ?
ಸೊ ಆ ರೀತಿಯಲ್ಲಿ ಆಗ್ತಾ ಇದೆ. ಅದಕ್ಕೆ ಇವೆಲ್ಲ ಅವಾಯ್ಡ್ ಮಾಡಬೇಕಂದ್ರೆ ನೀವು 8 ಗಂಟೆಯಿಂದ ಇಂಥ ಗ್ಲಾಸಸ್ ಅನ್ನು ಇಟ್ಕೊಂಡು, ಗ್ಲಾಸ್ ಅನ್ನು ಧರಿಸ್ಕೊಂಡು ನೀವು ಓಡಾಡ್ತಾ ಇರಿ ಮನೆಯಲ್ಲಿ, ಕ್ಲಾಸ್ ಅಟೆಂಡ್ ಆಗಿ ಎಲ್ಲ ಮಾಡ್ಕೊಳ್ಳಿ. ಅವಾಗ ಯಾವಾಗ ಧ್ಯಾನ ಮಾಡ್ತಿರೋ ತೆಗೆದುಬಿಟ್ಟು ಧ್ಯಾನ ಮಾಡ್ಕೊಂಡು ಹಾಗೆ ಮಲಗಿ ಅಷ್ಟೇ. ಆಯ್ತಾ? ಈ ಥರ ಮಾಡ್ಕೊಳ್ಳಿ. ಇದೆಲ್ಲ ನಿಮ್ಗೆ ಸಿಗತ್ತೆ. ಇಲ್ಲಾಂದ್ರೆ ನಾವು ಫೌಂಡೇಶನ್ ಕಾಂಟ್ಯಾಕ್ಟ್ ಮಾಡಿ ಇಂಥ ಗ್ಲಾಸ್ಗಳನ್ನು ತರಿಸ್ಕೊಡ್ತೀವಿ. ಈ ಗ್ಲಾಸ್ಗಳು ಏನಾಗ್ತದೆ ಗೊತ್ತಾ? ದೀಸ್ ಗ್ಲಾಸಸ್, ವಾಟ್ ಹ್ಯಾಪನ್, ದಿಸ್ ಬ್ಲೂ ಬ್ಲಾಕಿಂಗ್ ಗ್ಲಾಸಸ್, ದೇ ಆರ್ ಅವೈಲೇಬಲ್ ರೈಟ್ ಫ್ರಮ್ ದಿ 300 rupees to 7,000 rupees per one each set. You know that? But what happened? It's all quality, it seems. I found recently in one of the website, homeosapien.com. Write down the website name. You can get it yourself also. homeosapien.com. In that website, you get two type of glasses. One glasses you can wear, that is yellow glasses in the daytime, even if you wanted. Another glasses like this, orange glasses, you can wear in the night time and early morning when there is when there is no daylight. When there are only artificial lights, you need this kind of glasses. But daytime, what happen? Daytime also nowadays lights are there, no? Along with the daytime, natural light is always good. But natural light and inside house also there are lights. ಈಗ ಹಗಲ್ ಟೈಮಲ್ಲಿನೂ ಏನಾಗತ್ತೆ, ಸುತ್ತು ಲೈಟ್ಗಳು ಹಾಕಿರ್ತಾರೆ ಮನೆಯಲ್ಲಿ. ಅವಾಗ ಏನಾಗತ್ತೆ, ಡೇ ಟೈಮಲ್ಲಿ ಯೆಲ್ಲೋ ಗ್ಲಾಸಸ್ ಈ ಥರ ಬೇಕಾಗತ್ತೆ. ಇದು ಇದು ಆರೆಂಜ್, ಬಟ್ ಡೇ ಟೈಮು ಯೆಲ್ಲೋ ಗ್ಲಾಸ್ ಸಿಗತ್ತೆ, ನೈಟ್ ಟೈಮು ಆರೆಂಜ್ ಗ್ಲಾಸಸ್. ದೀಸ್ ಟೂ ಆರ್ ಅವೈಲೇಬಲ್ ಇಫ್ ಯು ವಾಂಟ್ ಟು ಬೈ. ವಾಟ್ ಹ್ಯಾಪೆಂಡ್, the rate is 6,900, 7,000 rupees is there, one set of glasses, but it's lifelong. Okay, so that your eyes will not be damaged, you will get perfect sleep, you can maintain the proper health. Okay, your brain will be very sharp, and your memory power will be great, and your pineal gland will be perfectly activated, your pineal gland will not be disturbed. There are many benefits just by wearing these glasses. Just 2-3 hours bedtime, if you wear these glasses, your sleep will be so sound. Okay, so try that website, www.homeosapien.com. Blue, yellow and orange glasses for blue light blocking. Now, so the fifth point I'm telling you, fifth point, sleep in total darkness. Sleep in total darkness. Friends, ಸೊ ಏನ್ ಹೇಳ್ತಾ ಇದ್ವಿ ಅಂದ್ರೆ, ನಿದ್ದೆ ಮಾಡುವಾಗ ಕಂಪ್ಲೀಟ್ ಕತ್ಲೆಯಲ್ಲಿ ನಿದ್ರೆ ಮಾಡಿ. ಕಂಪ್ಲೀಟ್ ಕತ್ಲೆ ನಿದ್ರೆ ಅಂತ ಗೊತ್ತಾ ಎಷ್ಟಂದ್ರೆ, ನೀವು ಸ್ಟ್ರೀಟ್ ಲೈಟ್ಸ್ ಇದೆಯಲ್ಲ, ಸ್ಟ್ರೀಟ್ ಲೈಟ್ಸ್, ಅದರಿಂದ ಬರುವಂತ ಬೆಳಕು, ಫೋನ್ ಚಾರ್ಜರ್ ಇಡ್ತೀರಲ್ಲ, ಫೋನ್ ಚಾರ್ಜರ್, ಆ ಬೆಳಕು, ದಟ್ ಆಲ್ಸೋ ಯು ಶುಡ್ ನಾಟ್ ಬಿ ದೇರ್. You should cut off the street lights. From the street light, whatever the lighting comes, your phone charger is there, no? That lighting also, you have to avoid both the lights. So even a small amount of light that will disturb the melatonin and lowers the sleep quality. Okay, so what you need to do, use the blackout curtains or an eye mask if possible. Instead of eye mask, right, eye mask, so you can wear these glasses in the before bedtime, that is okay. But during the bedtime, I mean when you are lying down, that time also you have to lie down in the before bedtime, it is okay, this glass help. But when you lie on the bed, ನೀವು నిద్ದೆ ಮಾಡ್ತಾ ఇరువాగాను ఆచ కಡೆಯಿಂದ లైట్ಗಳು ಬರ್ತಾ ఇರ್ತದೆ. మీరు చూస్తూ ఉంటాం కదా, చుట్టూ ఏం లైట్ వస్తుంటది, స్ట్రీట్ లైట్స్ వస్తూ ఉంటది. లేదంటే మనం ఫోన్ ఛార్జర్ పెడితే దాని లైట్ వస్తూ ఉంటది. అది కూడా మీ మెలటోనిన్ డిస్టర్బ్ చేస్తుంది, మీ స్లీప్ క్వాలిటీని డిస్టర్బ్ చేస్తుంది. తెలుసా ఇది విషయము? కాబట్టి మీరు ఎంత జాగ్రత్త తీసుకోవాలో ఆలోచించండి. అప్పుడు ఏం చేయొచ్చు అంటే, ఒక టెక్నిక్, ఐ మాస్క్ ఉంటుంది, ఐ మాస్క్ వేసుకొని హాయిగా నిద్రపోండి, అంతే, ఫినిష్. లేదంటే బ్లాక్ కర్టెన్, బయట నుంచి ఒక్క లైట్ కూడా రాకుండా బ్లాక్అవుట్ చేయాలి, కర్టెన్ వేసుకోవాలి, బయట నుంచి ఏ లైట్ రాకూడదు. మీరు ఏదైనా ఒకవేళ ఫోన్ ఛార్జ్ పెట్టుకోవాలంటే బెడ్రూమ్లో పెట్టుకోకూడదు, ఎక్కడో బయట పెట్టేయాలి. యూ కీప్ యువర్ ఫోన్ ఛార్జర్ సమ్వేర్ అవే ఇన్ ది లివింగ్ హాల్ ఆర్ సంథింగ్. డోంట్ కీప్ ఇట్ ఇన్ ద బెడ్రూమ్. అండర్స్టాండ్? నౌ సిక్స్త్ పాయింట్. So cool your room, cool down your room. You know what happened? Your body will sleep best in the cool environment, not in the hot environment. Understand?
When you go to the bedtime, okay, so when you go to the bed, your room must be cooled down. Okay, just take care of this. Generally, 16 to 19 degrees temperature is the best temperature for the proper sleep, of course. So that you can take care. And also, seventh point is cut off caffeine after 2 p.m. See, this is another thing. Many people, they drink coffee, tea. We don't encourage in Matar Foundation. We never tell you to take coffee, tea, or whatever. What happens if you take tea or coffee at 2 p.m., for example? After 2 p.m., I'm telling you, cut off, even if you have a habit, cut off all the tea and coffee. The reason is, if you take tea or coffee at 2 o'clock, that caffeine will exist in your blood for 5 to 6 hours. Your sleep will be disturbed. Understand? Meaning, so what happens is, if you drink a coffee or tea, so almost like the up to sleep time, this caffeine will be there in the blood. Definitely, it will not avoid. It will avoid your sleep. It will keep you something like if it will keep you like wakeful, it will not allow you to sleep. That is why cut off after 2 p.m. There is no question of any tea or coffee. Understand? Now, the final step, you have to block out the noise before sleeping. Suppose if you live in a noisy area, earplugs, earplugs you can wear, white noise machine or a fan to create a peaceful environment. See what it means is, అంటే ಏನು ಅರ್ಥ ಏನಂದ್ರೆ, ನಿಮ್ಮ ಸುತ್ತು ಏನೇ ಶಬ್ದಗಳು ಜಾಸ್ತಿ ಬರ್ತಾ ಇದ್ರೆ ಇಯರ್ ಪ್ಲಗ್ ಅಂತ ಸಿಗತ್ತೆ, ಅದು ಹಾಕೊಂಡು ನಿದ್ದೆ ಮಾಡಬೇಕು. ಯಾವುದೇ ಶಬ್ದ ಹೆಚ್ಚಾಗಿ ಬರಬಾರ್ದು. ದ ಮೋರ್ ನಾಯ್ಸ್ ಎನ್ವಿರಾನ್ಮೆಂಟ್ ಯು ಕೆನಾಟ್ ಸ್ಲೀಪ್ ಪ್ರಾಪರ್ಲಿ. ಓಕೆ, ಸೊ ಆ ಶಬ್ದ ಬರಬಾರ್ದಂದ್ರೆ ಇಯರ್ ಪ್ಲಗ್ಸ್ ಅಂತ ಸಿಗತ್ತೆ, ಅದು ಇಟ್ಕೊಂಡು ನಿದ್ದೆ ಮಾಡಿದ್ರೆ ತುಂಬಾ ಚೆನ್ನಾಗಿ ನಿದ್ದೆ ಬರುತ್ತೆ. ಸೊ ದಿಸ್ ಹೌ ವಿ ನೀಡ್ ಟು ಅಂಡರ್ಸ್ಟ್ಯಾಂಡ್ ಫ್ರೆಂಡ್ಸ್. So this is all about the sleep today we have spoken, isn't it? So that is why now the choice is yours. You decide whether you want to disturb the sleep. Okay. So you can't, let me tell you, you can take some supplements if your food is not good, isn't it? You can avoid the food and you can say take supplement, not a problem. One day you do exercise, other day you just do walking also, it will run. The life will go on. But if you don't sleep, you can't supplement the sleep. Remember this. ನಿದ್ದೆಯನ್ನು ಇನ್ನೇನೋ ಒಂದು ರೀತಿಯಲ್ಲಿ ಅದನ್ನು ಸರಿಪಡಿಸ್ಕೋಬಹುದು ಅಂತ ಆಗೋದಿಲ್ಲ. ನಿದ್ದೆ ಸಮಯ ನಿದ್ದೆ ಮಾಡಲೇಬೇಕಾಗತ್ತೆ. ಇದು ಟ್ರೂತ್. ಅರ್ಥ ಆಯ್ತಾ? ಇದು ಸತ್ಯ. ಈ ಸತ್ಯವನ್ನು ಪಾಲನೆ ಮಾಡಬೇಕು. ಅದಕ್ಕೋಸ್ಕರ ಯು ಕ್ಯಾನ್ ಸ್ಟಾರ್ಟ್ ಟ್ರೀಟಿಂಗ್ ಸ್ಲೀಪ್ ಲೈಕ್ ಎ ಅಲ್ಟಿಮೇಟ್ ಸೂಪರ್ ಪವರ್. ಅರ್ಥ ಆಯ್ತಾ? ಅದು ನಿಮ್ಮನ್ನು ಹೀಲ್ ಮಾಡುತ್ತೆ, ನಿಮ್ಮ ಒಳಗಡೆ ಇರುವಂಥ ಆರೋಗ್ಯವನ್ನು ತಿರ್ಗಾ ತಂದು ಕೊಡುತ್ತೆ, ಮತ್ತೆ ನಿಮ್ಮ ದೇಹ ಮತ್ತು ಮನಸ್ಸನ್ನು ಪರಿವರ್ತನೆಗೊಳಿಸ್ತದೆ. ಇಷ್ಟೆಲ್ಲ ಪವರ್ ಇರುವಾಗ ಈ ನಿದ್ದೆಯನ್ನು ಸಪ್ಲಿಮೆಂಟ್ ಮಾಡಂಗಿಲ್ಲ. ಇದಕ್ಕೂ ಸಪ್ಲಿಮೆಂಟ್ ಯಾವುದೂ ಇಲ್ಲ. ಅರ್ಥ ಆಯ್ತಾ? ತುಂಬಾ ಜನ ನಿದ್ದೆ ಬರ್ತಾ ಇಲ್ಲ ಅಂತ ಇತ್ತೀಚಿನ ಕಾಲದಲ್ಲಿ ದೇ ಆರ್ ಟೇಕಿಂಗ್ ದಿ ಮೆಲಟೋನಿನ್ ಸಪ್ಲಿಮೆಂಟ್. ಇನ್ಫ್ಯಾಕ್ಟ್ ಐ ಆಮ್ ಟೆಲಿಂಗ್ ಯು, ದೇ ಆರ್ ಬೈಯಿಂಗ್ ದ ಮೆಲಟೋನಿನ್. ಯು ನೋ ದಟ್? ಮೆಲಟೋನಿನ್ ಅನ್ನು ಕೊಂಡ್ಕೊಂಡು ತಿಂತಾ ಇದ್ದಾರೆ. ಅಂತ ಪರಿಸ್ಥಿತಿ ನಾವು ಸೇರ್ಕೊಂಡಿದ್ದೀವಿ. ಸೊ ಇದೆಲ್ಲ ಆಗಬಾರ್ದಂದ್ರೆ ಸರಿಯಾದ ನಿದ್ದೆಯನ್ನು ಪಾಲನೆ ಮಾಡಿ. ಅರ್ಥ ಆಯ್ತಾ? ಸೊ ದ ಚಾಯ್ಸ್ ಇಸ್ ಯುವರ್ಸ್. ಓಕೆ, ಡೋಂಟ್ ಸ್ಯಾಕ್ರಿಫೈಸ್ ಎನಿ ಸ್ಲೀಪ್. ರೈಟ್? ಡೋಂಟ್ ಸ್ಯಾಕ್ರಿಫೈಸ್ ಎನಿ ಸ್ಲೀಪ್. ಇಟ್ ಈಸ್ ಮಸ್ಟ್, ಇಟ್ ಈಸ್ ಮ್ಯಾಂಡೇಟರಿ. ಫಾಲೋ ದೀಸ್ ಗೈಡ್ಲೈನ್ಸ್ ವಾಟ್ ಎವರ್ ವಿ ಡಿಸ್ಕಸ್ ಟುಡೇ. ಅಂಡ್ ಎಲ್ಲನೂ ಪ್ರತಿಯೊಬ್ಬರು ಪಾಲನೆ ಮಾಡಿ ಅದ್ಭುತವಾದ ನಿದ್ದೆಯನ್ನು ಸಾಧಿಸಿ, ಆಳವಾದ ನಿದ್ದೆಯನ್ನು ಸಾಧಿಸಿ ಅಂತ ಹೇಳ್ತಾ ಇವತ್ತಿನ ಈ ಸಂದೇಶವನ್ನು ಮುಕ್ತಾಯ ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ದೀವಿ, ಸಂಪನ್ನಗೊಳಿಸ್ತಾ ಇದ್ದೀವಿ. ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು. ಧನ್ಯವಾದ.